I hang. Tunzan October ni 25, 2025, zaniat thok he pehzom le thio a sing kho. A vai ruknak tu ta vua bang sing. Cia. Zaniat thok tunzan ah tu thulu he Spring Revolution hirsalhnak ti sing le 2021 February in panin cia election ah vote dik lo i ti man cia hirsal tu in cia ralkap ten ngen ai cia tin cia cozah ana thuneihnak khia ralkap ten lang le tin rampui mipui ten cia ralkap uknak kin dai lo i, ralkap uknak langnak kin dai lo i ti cia ham pani le. Cia khal ham pan niu, khal niu, khal ngom, khal ngom i le cia Min Aung Hlaing ti ngon hang sing kho, ralkap uknak Min Aung Hlaing le a rualpui, a perpui te uknak khia kin dai lo i, cozah uknak amah te kut ah um tu he kin dai lo i, ralkap uknak kin dai lo i, tin cia a tlangpui in thudik daih thei ngio le mangrau ngai a thufehpui hiam thei miniu te pawl in cia tawng man in cia cozah pui cia tawng tu le thleng ruai tu tawng thleng hnak tia sing kho. Cia kin nong bera do thleng hnak ti um man cia tawng thleng hnak. Tawlhlan yi. Cia khal niu, khal ngom, khal ngom tawng thleng hnak. Bawn awng i le, citin cia Kawlram pui dinhmun in thirtu pha a tor tor lio um i le cia konti tian in tunzan ah thlir kin hiam ni maw? Cia Chin level in tang konti dinhmun kin hleng i, zania miphun pui in tang kin nei ngan yi, emi tawlhlan yi dinhmun man in kin nei ngan yi he kon hleng i, tun hlan ah zania miphun pui miangmau um na pui khal sing kho. Politic nei ngan yi he thiam bul lo i sing ti i Albert Sanglian, mi uk, Lumbang mi uk, Pu Lul Hmung fapa Albert Sanglian in i pa khai he ukchuk yi lam le thiam le nei ngan yi he ti banga rel tlang he thiam bul lo i tia kin rel awng le zaniat te he nei ngan yi thlir le nei ngan yi fehpui he miphun ca, miphun pui ca in fehpui he thiam bul lo i sing i le hlan deuh ah Pu Ro Za Thang he nei ngan yi lama zaniat mi pakhat in mer le per ve i ai cia nei ngan yi tama pakhat nei sun i sing ti he kin hlir dan de i cia miphun pui in nei ngan yi pawlkom pupui din le cia nei ngan yi tama fehpui ben he kin um awng lo tluk i ai Pu Ro Za Thang he ca teng Chin lakah mer ve per ve awng fangin cia nei ngan yi tama nei sun niu tia kin ruat de hnak i tun caan ah he cia kin matlang tlang tun dinhmun ah kon tian hleng pa sing ti he hlir kin kul ngai i cia nei ngan yi he a thiam hang lo deuh i sing kin miphun pui in kong hoi dun le cia hemi tawng thleng hnak a khaitu seh, khal ngom tawng thleng hnak a khaitu seh, nei ngan yi pawlkom pupui um awng lo dinhmun song in mer fangin a zai niu khai he kin bah tum hiau anga um le kon ti ang dinhmun pa sing ti he tun zan ah hlirtu le kai he USA ni ngai kho. Pa Bawi Cin Thang he USA i ve i le kin pan he USA i si lai. USA ram canca in, USA ram pui, zania miphun dinhmun in pawlkom in ti lo in, mah le bulpak in, hemi zan tun tawlhlan yi dinhmun ai, kin zaniat kin dinhmun he kon ti ang i ti pan pa in hlirtu i sing le Canada in he Tuangkip Thang i ai, Salai Thangte tin ling kin tam le amah khai mah bulpak private dinhmun in tun dinhmun ai, zaniat kin dinhmun Kawlram pui tu cetin um a, Chin State pui tu cetin feh tum a, zaniat kin dinhmun nei ngan yi he kin niam ngai lak song in tun a he ca teng feh ben ve dinhmun level I vei sing tiang pawl kin rel ngai kho. Ramri lamin kin upa ber kin malakah Pa Ramlianmawi ngai kho. Ramri, Mizoram, Chinram, ramri a umi le ani tu ram sungah kha lut zut zo ai. Tunang Chin State ai kin nei ngai i dinhmun te he kin rel ben tu i le. Cia, kin zani a dinhmun niu tang, a ning hiau kul ngai in um i sing maw? Nei ngai i kon tin ve pa sing, kon tin fe pui pa sing, kon tin fe pui salai phan i. Tun tian kin dinhmun ah zaite he kin bah i, zaite kin sam i tiang. Amah i a hmu dan tawk. Nei ngai i dinhmun he kin hlir pui le kin rel pui tu i. I le, kin ram sawng lam tu nipui zing i hang ai, amah he khawm tu lai, i man cia, cia, amah tu chan raipui, kin telpui ben lo khai i thei mah i, i le cia, kin ben tawp in, kin mah hmu dan ni niu rel tu le, kai tu, in tek dinhmun in, ta, pervau lang tu ing le cia, a hla, keimah dinhmun in a hla ber he, upa ber ka i ai. Cia Pa Ramlianmawi, Cia Ramlianmawi in, zania mite nei ngai i dinhmun, Kawlampui dinhmun, Chin dinhmun he, kin rel hmasa selai. Citin cia, pehzom zian zo le nga sing kho. Mah i remcang ti dan in, kin nei ngai i hlir dan he, kin dinhmun te hlir dan he rel i tu i. Tun tu, a hla ber, nisuah hnak lam ber, ante nisuah hlan te ber, nipui zing hang man, Pa Ramlianmawi, sawm tu i sing. Pa Ramlianmawi, na hlir dan kin mu, kin rel tu lo. Ram cangcang ai umtu he program kin hlirtu te, kin um hmun ṭen ah Pathian ning hiau ngaih har hnak, co ṭen tu in daihsah hnak, ning san hmasa ing. I hang. Kei he, a mithiam kha i lo a ca, vak tam pan thang cia, hmu hnak neu neu kha tam i le cia. Tawk hnak neu neu sawng in, kin hmu dan, kin ruah dan neu rel tu i sing le. Miphun dang te zei bangin na per ti tu ling hnak neu neu khai nai tu i sing le cia. Kin zandiat dinhmun he hlir tlang in hmailam ah zei bangin kin phan i, kin hampan dan dak zei bang i ti te he cia rel sing lai. Kawlram dinhmun pui tang zei bang i ti te khai rel sing lai. Phan a tu. Tunai nui u tawlai i kin ti hnak fangin he zanniat te kin khang phawk ve pan i le. I khal salai zanniat bangin kin khang phawk lo le cia. Tun dinhmun a khai, mite kin cam thil lo hnak i tiin khai, hampan hnak in rel zian zo salai. Zanniat te politics a he, kin phang khang phawk lai lo i. Cia, zanniat politics ti he tun hlan a kha um awng lo le cia. Zanniat lakin kin mi hmasa te, kin political leader te, hlanlai thuanthu in panin kin hlir zian zo fangin cia. Pa Hlur Hmung he a hmasa ber bang cang i le. Cacin cia nikhua le caan te liam rian ro fangin ramsong politics hlir le sing kho. Kawl cozah thawn a pehzom ai politics per ti te pawl ah he mi pahnih kha tu nei zian zo de sing. Cia lak songin a lar deuh te pawl ai su te i ti fangin cia. Ral om in, kin papa, Hlawn Uk pa, Pa Thang Zam te pawl. Catin fe zian zo in a veksen rel khim ben tu lo ing le. Pa Thang Zam te pawl he tun Kawl cozah ding hnuah politics ah i a hmasa pawl ve i le. Ciami hnuah tu Hmunli lam in Pa Vum Thawng ti pawl. Cen Lati lamah Khainai sing le Falam um pawl ah pakhat ah Lian Lian pa a hming hai am kio hang. Ani hai cian khai i lam ai kong hoitu pakhat i. Cetin nai sing. Ciami ten tu ramsong politics ah he Zaniat politics in feh pui lo le ani te tu party politics in feh pawl i. Kin Zaniat ram he hlir fangin kin leilung umdan le kin ram umdan te sik fangin ai suin khai sut thil lo, nawt thil lo, khuavang ramri kham, Pathian ramri kham phang ngai Manipur runpui in kin kulh meng a ca ramri phang ngai nei sing. Tansak lamah Ngawnte thawn ramri khai cia rawn tin kin kham le a nor a nor thil lo cia nei sing le cia. He tunai nui u tawlai i songah miphun hrekkhat ten Zaniat in khai ram nei lo i tin he law tin kin nor li den a pui le amah te lala in Zaniat ram um i ti he a reltu lala khai cang pah de i le. Kin caan sau zetu lo hnakin rel zungzo a sing kho. Tun dinhmun ai CDF Zaniat ram ti neu kin nei thil hnak khai cia. Zaniat te he politics ah kin khangphawk pan hnak i le. Ina pui le mi tu lam ah kin rel zo bang pa in cia. Politics ah he Zaniat mi bangin kin veksen huap in kin khangso ngal lai lo man in cia. A tlawm niu ṭhia ding ben i sing. Ciami revolution ai CDF Zaniat ram kin nei hnak niu khai cia. Zaniat revolution, zeiting a sing revival bangin i hang lo le personal leader pakhat hnuah hlun tlang bang dungdung dinhmun ah naupang te khai tam ngai lo um. Cia tun dinhmun ah Chin Revolution a sik le sing kho cia, group hnih ah kin khek hang le cia khek hnak te zeiman ti khai cia kin ling cia hnak i le, zeiman kin khek ti te rel fangin tu cia mi rel sia lala kha kin cang ngai kho. Cia Chin Revolution tu 1988 March ni 20 ah din hnak awng i le. Ciami a din fangin khai cia rampua lam ah ding pan hnak i le cia rampua lam ah ding fangin khai cia, he revolution tu Chin National Front, Chin National Army tin ding hnak i le cia a dingtu te song a khai, a hampantu te song a khai kin Zaniat mi, mi poimawh ngai Pa Lian No Thang lo tel awng. A neihsiah te tam ngai hmangin lo tel awng i le. Cia he revolution pui a ngom lam a khai kin Zaniat ram songin Pa Ral Lian Kulh ti nga sing maw? Innsang nei lo bangin linging le. Ani he Karen ram lamah, Karen Revolution lamah ralkap lo per le, a ya thu khai sang ngai. Bang kho. Cia he lamah cia Laitlang ah cia tlun dun le cia, Buhmu Zam Ngai Sing tin ko de le a hming ngai ngai tu Ral Lian Kulh par te te i le cia tun tian kin paisa liau. Mi ten lo zawl kio le Ṭio hiang dungah, konteng dungah maw, lo dah kio bang i, cia tuntian u le nau ten khai a ruhro neu khai hmu lo in um i sing. Cia tun dinhmun a tu mi tlawm lai ten cia he revolution bawn lo fang le tlangval te he khuasawng a kha um thil lo, rampua khai mi nor ben hang lo. Cutin cia ramsung ah mi tlawm neu nai sing le cia kin cak lo ngai. Kin cak tuh hnakin zeitu kin kul, kin khangphawk kul, revolution ah a mi phun bangin khangphawk kin kul. Cia kin ramsung ah neu he cia khuavang ramri kham um hnak song neu a khai cia hin le nam phunphun um lai hlim le cia a hrekkhat tein kin tuzan niat lo pui ti thinlung nei khai cia tam ngai lo um lai. Cia a thupui pakhat hemi revolution ah kin kul ngai hnak tu political revival ti hnak he kin miphun pui ah kin hleng salai ngawn tun dinhmun ta in kin khangso tu i tin khai hmudan nei ing. Cian tun kin revolution he hnata ber ah kum 4 khim ruaro kum 5 song ah i hang le kin Kawlram pui he cia kum 2 khat song neu in cia he ralkap cozah he neh tu kio bangin cia kong hoitu ten cia he law tin cia pong den a pui le cia he kum 5 song kin hleng rian ro cia khangso tu ta hnakin a hrekkhat a khai cia a ṭum suk lam khai hmu pha tam ngai um i le cia ruat pha tam ngai um. Cia tun dinhmun a tu cia kin Laimi song ah cia group hnih neu nei sing a cia group hnih neu a he law tin a rel sia dun sawi dun cia khai hmu i sing. Cia tun dinhmun a he Kawlram ralkap cozah ten he tawlan i hemi revolution group te he vanzuang thawn he law tia bom thlak le cia ramsong nuam hun cang ah bom a thlak fangin cia he ramri dung ai um te pawl he bom thlak ngal lo fangin cia khatlam group ten tu ani te tu ralkap te thawn per tlang man bom thlak lo i ti lam in cia kin hmu sai. I khal sala i zeiman ralkap ten bom thlak lo i ti hnak ah he hmudan nei in kai tu. Ramri hrimhrim ah tun tengah bom thlak lo i a tawngdun thliah thlo fang thiah thlak le tawngdun hang lo hnak hmun a tu thlak lo i zeiman ti fang cia ramri ah tu international border cross journalist te media te tam ngai man cia ramri a puak dum do bom thlak dun do ti hnak te he cia international news ah dak tu he a dai lo hnak pakhat mani ti he i hmudan i. Cia tun dinhmun a tu Chin mi te he zeiman in bom kin thlak lo ti fang khai cia a hrekkhat tu thlak pai maw? Maniam ne lak lam khai cia Kanpetlet lam ah CDF Kanpetlet kong hoitu te mopuai lo um le cia bom thlak ruai hang. Ciang neu neu i le cia kin Chin mi te tu ralkap te kap kul lo in kin malala kap dun li man cia ralkap ten kin nor hang lo hnak khai i tin ruat hnak nei ing. Cia tun dinhmun a sik le sing kho khawpui lang tu in he tin nor fangin cia hnempui hnak ta in siatsuah hnak tuahmawh hnak tam ngio fangin cia khawpui lang tu a kap dum do khai cia kin thazaang in kin pin lo khai i ai cia hnempui hnak ta in siatral hnak tam man cia khuaruahhar thei in um le cia kap lo khai kin bang kho. Zeiman kin lungrual lo i ti hnak neu ah tu i hnak power hotu ya thu kin daih tlang zeng le cia tawlai i cak tu hnak ta in kinmah thunei hnak sang tu he kin daih ze i ni maw tin khai ruat ding kho. Cia kin Chin tawlai i dinhmun sik fang in cia he lo tin group hnih cia tawng dun i le cia. Tun hlan ah tu Falam peng ah miphun 11 um ti. Tun ah tu 12 kin um ruai lala hang. Cia tin cia miphun he lo ti a hlaih dan dun hnak um le. Cia cia Falam peng ti ei tun hlan ai kin ko hnak te he cia. Tun ah tu Falam miphun, Falam hnahthlak ti tian tian in cia ti le cia. Tun nai neu ah Pastor Za Ṭhel Lo. Pastor Za Ṭhel Lo he keimah thawn khai 1985 Aizawl ah um tlang, thu thiam ngai, thu ling ngai, a tlangval lai i le cia na per in um tlang ong ing. Bible tlawng a ben hlan deuh neu, ben lo kum hnih dung kai cia awl, Hong Kong feh tu pai li teng, Hong Kong feh hlurhsuah lo hnuah lamah Bible tlawng kai sal tun tu Pastor, Doctor degree nei in um i hang ko. Cia min rel hnak lung i khim ngai. Tunai kin dinhmun kin sik fang in cia Chin Revolution pui cak tu hnak ta in cia Falam ti hnak he lian sawn ah kin dah ngiau man in cia kin Chin Revolution khai kin cak lo in hmu ing. Cia tun nia caan ah Falam tia he lo tia extreme ngai a pertu te ai su te ti te khai cia Doctor Za Ṭhel Lo in cia fian ngai in kin rel zo i le. Cia mi khai lingthiam ban cuang lo i sing. Cia tin cia ramdang feh neu neu te nuam hun cang vang neu neu te kin um fang in cia ramdang lam ai kin tawng hnak kin hmun hang neu neu in cia kin thinlung ah zeitu mawng i ti fang in cia. Aw, Zanniat pawlkom pakhat tal um si helai, nai selai, ti khai cia India ram in cia lo pan awng le cia 2008 kum ah Delhi lam ah Salai Thangte ten lo pan le cia Aizawl lam ah hleng fang in cia meeting te kin ko man cia thu te rel tlang fang in cia. Cia teng ah keimah he Kawlram, Kawlte thawn na per tlang teng ing le cia. Kawlte thawn na per tlang le Kawlte thawn na per tlang man cia Mizoram ai NGO lian pakhat in khai cia Kawlte thawn ai na per tlang a hiam man in cia Kawlte represent in cia um awng ing. Cia fang cia Zanniat issue rel liang lo fai cia i le kho. Zanniat Youth Organization, Zanniat mino pawlkom ti hnak ding a sing tin cia feh awng le cia. Tun nia khai cia ti ai kin lo ding awng hnak thuanthu te sik fang in khai cia Zanniat Youth Organization he zeiman kin cak lo i ti kin sik fang in cia Zanniat kin it lo, Zanniat kin daih lo man i lo le cia zeiting a sing mi te ham pan hnak ah mer hiam lo, per hiam lo ti thinlung nei te khai kin um liang lo bang kho. Cia tampui rel pha lo. Cia ti man cia tun nia caan ah Zanniat Youth Organization khai tun pawlkom khai hmu pha um nawn lo tluk in cia a minung hrekkhat neu tu kin thi lai lo tang cia kin tang lai. Kin man khai kin hnua hlun tu te tefa keu ruai ben lo thawn a pai ral a zuih ral kin cang le tun nia tu CDF Zanniat ram neu he cia na i sing le. Cia CDF Zanniat ram khai cia amai hlawmtu he mi kin tlawm neu cia Zanniat mipuite he tluk tam songin cia bawmtu nei lo bang neu in kin um fangin cia kin thazaang cak lo ngai. Cia tunia caan ah rampui huap ai kin sik fangin khai cia lungrual lo hnak manin cia ralkapte daih bangin neh thil nawn lo. Sante hnak ah Karen ram ah sik sing lai. KNU pui he Kawlram pumpluk ah khai cia revolution bawn hmasa ber i le cia anite khai cia hotu per hiam hnak tawlai i tah hnakin sipuai i lo sik de le cia hotu sang per nga lo fangin cia cia pawlkom cia lo keh de le cia pawlkom keh fangin cia amahte neu khai ding ben ngaingai lo fangin cia Kawl cozah thawn lo peh par dun. Cia tin cia um fangin cia tunia caan ah KNU te khai cia a cak tu hnak bangin cak thil nawn lo. Cia cia i le cia ti bang thotho in cia thil dang pakhat tu zeitu um leh thiau i ti fangin cia KIA in cia te fa nei hang. KIA fate songai upa ber tu CNA i tun dinhmun ah hmu pha um hnak ah tu. Cen a pahnih hnak ah tu TNLA i a hnata ber he AA te i. Cia cia tun tawlai i song ah cia hello tin cia TNL te AA te khang so ngai. Cia cia TNL te he a khang so ze fangin cia Kawlten sik ci un le ti le cia amahte te ruaitu, amahte mai hlawm satu, hampan satu, KIA he zeinam nawn lo in um fangin cia tunah bai lo in ral sung i hang. Cia tun dinhmun ah Kawlrampui ah AA te cak ngai le cia hello tin mi hmuahhmuah thangphat. In pui le cia kin cak ze fang khai cia tunai tawlai i kin bawn hnak khelh kiau in na per ngah hnak khai tampui um thei hang. Cia khai a pha ber i cuang lo. Hmuing. Siaman tun tawlai i he feh dan thiam kin kul ngai. Confucius thu manin cia Tuluk ram ah khai cia a politics he khangso ngai awng le cia leivum a lo lar awng. Jesuh Khrih suak fang khai cia AD san ah Jesuh in khai cia Mate 7:12 lam ah kin rel le. Confucius pawng-hnak bang ṭhian cia tun dai lo bang pa in mite vum ah bawn mah ti le cia. Jesuh Khrih in tu mite na vum ah bawn tu na daihnak bang pa in mite vum ah bawn tu a bang ṭhiai. Cia cia kin revolution bawn hnak khai cia ralkap tein mipui vum ai bawn hnak kin daih lo hnak man in cia cia mi he tawng i sing le i khal salai cia thazaang nei tete fang in cia ralkap te kin vum ah bawn hnak bang pa in cia mipui vum ah thuneitu ah kin cang rian ro poi ngai. Cia man cia tunia caan ah revolution bawntu kin Zanniat mite in khai mite vum ah bawntu la mite in kin vum ah bawn hnak kin daih bang pa in mite vum ah khai bawntu. Cia tu zei tu i ti fang cia mi ten kin vum ah phat hnak bawn he kin daih man cia kin ma khai mi te vum ah phat hnak bawn kin kul. Cia man cia sia le pha thia thiam hnak rei nai sing le zei neu kha kin bawn tu fangin cia mi ten kin vum ah ti sale kin daih ni maw ti ruah. Cia lo fangin tu kin revolution kin khelh tu i. Cia kai he pong khai tam ngai le cia pong bawn li khai i ti thai. Pong tu in khai cia he bang pong tu in khai experience khai nai ing tin khai rel i hiam ami. Cia tun dinhmun i hleng thil tu hnakin he kai khai cia Mizoram lam ah cia pawlkom phun phun ah cia vak vai li. Cia tun dinhmun tian hleng tu ai rauh ngai back up tu tu cia kin Zaniat mi Pa Ro Za Thang i ti khai cia tun hmun ah rel hiam. Mi tu lam ah kin kong hoi tu hmasa te hming rel fang khai cia Pa Ro Za Thang rel ngah lo. Ani he 1988 in cia Rangoon lam a um hmun in cia Mizoram ah lo tlan a ong le cia ani khai pawlkom neu meithal aw pawlkom neu lo ding ong. Ina pui le cia harsa hnak phunphun um an cia ciang te khai hlum ong i le. Cia kin Laimi lakah Laimi te lungrual tu hnak ti le cia 2000 le pazai kum pata aw ai kiau hang i. Cia ta cia CNO ti hnak cia ding ong le Chin Nation, CNC ding ong i Chin National Council ti le. Cia lai ah tu Revolution Group he cia CNA le ZRA lek nai sing le cia. Cia ta tu CNA le ZRA te kha tel le cia NGO bangai feh hnak local organization ti hnak te, women organization te, youth organization te khai cia a tam thei ang berin cia Laimi song ah um hnak te he kin lo sawm in kong kin lo hoi ve ong le cia. 2009 kum in tu Zaniat Youth Organization neu khai cia CNC a lo tel ong ing. Cia 2010 kum ah tu Chin Student and Youth Organization cia ani te tu a ding hnak rei hang i le cia. Cia ta khai cia kin ma he ZYO ah executive te kin lo inak manin cia kin tel ve le cia Laimi tlawngta le mino pawlkom ah kaima khai treasurer kum khat per ong ing. Cia tin cia lo feh ong i sing. Cia tun dinhmun ah kin Zaniat ten kin kul hnak tu kin nei hnak sun kin ram pai tu lo hnak in cia CDF Zaniat ram neu kha nei hang kin i man cia kin nei zo ta sa sa he CDF Zaniat ram neu cak tu hnak in he Chin pumpui ah kin ram kin humhim thil ve tu hnak in maihlawm tlang thazaang pe tlang kin kul ngai i Zaniat mi hmuahhmuah lungrual a sing. Lungrual lo fangin tu kin pairal tu ngai ngai i ti khai rel hiam le tun dinhmun ai Chin te kin cak lo hnak pakhat tu one command hnia kin um lo hnak man i. Hotu pakhat hnia um tlang sing lai tun hnakin bai lo in kin cak tu i. Hotu pakhat hnia um tlang sing lai zan Laimi te ral tawng khai kin ca ngai, ral khai kin pha ngai i le Kawlram cu zan khai ralkap cozah puin khai a lau hnak berte song ai mi i tu i sing ti khai rel hiam. Cia thunei hnak kin daih ṭen manin cia tunah Chinland Council te a ding fang khai cia miphun hmuahhmuah in armed group nei salai cia Chinland Council ah hmunkhat in um tlang salai ti fang khai cia a thu pha ngai na pui le cia a song ai um tu a CDF neu neu te he cia One command hni ah um hiam ngaingai lo, thuneihnak nei in um hiam lawn si cia mitulam ai kin relhnak, ralkap te thunei zeman kin daih lo ma tawng ti ta le cia, ralkap te ta an thunei sawn ah kin suak liang lo fangin cia, revolution khai kin cak thil lo hnak khai tampui lo um i le cia, ruat pha tam ngai um. Cangkheng ah rel ze fang khai cia, mi ten nang tang zei ce, ti khai thil tam ngai um thei man in cia, zeiting a sing, a hlim hla dung cia rel i sing le cia, a pawlkom hming kha rel fuk fo in khai tam ngai rel pha um i kho. Cia man cia kin Zanniat te tu, tuna Chinland Council kin zom i man cia, Chinland Council ai kong hoihnak bang pa in, Chinland Council daihdan bang pa in, fehtlang thiam a sing. Zei kha kin bawn tu fangin, mi ten kin vum a bawn salai ti kin daihnak bangin bawn thiam le sing kho, mi te ai rel siatnak khai tawk tu lo i sing ti khai rel be hiam i. Thu he draft ai lai ngan cia i relhnak i lo man in cia, tawk hnak hnak, ruat hnak hnak rel i sing le, semkhim tu lo ngai i cia, cia man in cia, a ngaitu ten khai cia, a ni siar, kin zahnak thu song a thawn in tang kal dun awm ti te ruat hnak nei in cia, kin thu rel hnak he ngaidan khai lo thiam a sing, ai su khai sawi dun lo i sing, ai su kha mawhluk dun lo i sing. Mawhluk a tuartu ber le a sawi tuartu ber keimah ing le cia, ai su khai cia, zeiman mawhluk i si ti kha tawng lai cuang lo ing cia, tini kum lamah Champhai ah conference nei le cia, zei khai, um ve khai i hmu lo fangin cia, kai khai cia, caan lawng neu ah tu pong ah zut ve ing cia i khal salai cia, zei khai salai, mi hmasa te he zei bangin na per ti te khai ruat a sing kho cia, kin mi hmasa te khai cia, upat hnak pe thiam he thupui ngai i, cia lo fangin tu cia, mi ten, linghlen i ti khai cia, kin thinlung khuaruah hnak ah um salai. Cia tampui thu rel zo ing le cia, i khelai ten cia vom pha tam ngai um tu i le cia, i khel ten rel hnak caan turi selai kai he hmuan com riang. I hang, ubi a nei hla tam ngai, ramsong lam ai a tawk hnak te pawl, kin hlirpui le zirpha tam ngai nei tu i sing. Kin nun song hmuahhmuah zirtu nei i sing le ni siar zir zuam te he hman tlak, upat tlak, zul tlak i tu i sing le zir zuam tu ten he sawm dun sau dun kin hiam. Thu ling tam fangin, cia hu thawm nei ai, kin tel hmun cang cang ah thupha lapha thawn mi kong hoi ben tu i sing. Tuna Pa Tluang Kip Thang, Salai Thang te in cia kin pe sa ngai kho. Kin revolution hlan ai kin dinhmun i tu seh, revolution kum 5 song ai kin dinhmun te thawn Myanmar rampui, Chin rampui, Zanniat rampui kin kong hoi dun dan te kin rel tu in Pa Salai Tluang Kip Thang sawm i sing. Hang, kin caan te sau ze tu khai lau kun. Rel pha le, rel zin zo fang cu peh zian zo le tam ngai um deuh le. Revolution kan ti fangin tu kin pon in tu kan ti tu sing. Kawl pon tu ṭaw hna hi. Kin cia kin fian ber na tu maw. Cia ṭaw hna hi revolution thupui ber ah tu politics. A fian ruai hna rel ze khai kul in ruat lo in. Hemi tu politics hrang hrimhrim ai revolution i. Cia politics ah kin Kawlram dinhmun le Chin le Zanniat dinhmun in rel tu fangin tu tam ngai um tu le. He Spring Revolution a hampan hlan dung a chin i tlawm dung khai he ruat tlang kin pha tin ruat in kho. Cia tu Kawlram acozah he a hnawt ta ber acozah ti ngawn a si. Acozah he ralkap thuneihnak in dinhnak acozah thotho i ti he hei tlang lo sing lai. 2008 kum ah ralkap in cia constitutions a suaihnak cia kin phar i, cia kin phar fangin, a phar fangin cia Kawlram mipui in sei in sa lo i, Kawlram mipui in he na thang tunai na thang si a chi kha upadi ti hna sei in sa lo. Lapui khal kho a lingtu te pawl in tu a hleice in ai su te ti fangin kinmah Chin ah tu CNF in ling i, CNF ten ling thiam le cia lai ah na thang si a chi khan he heti a chi khan he pungsan heti ang tu i kho ti in cia ram song lam ah he ca teng dung tu amah te ben tawk neu tu mipui te hnenah simpiak hnak te tu lo nei ve. Ling sual lo le kho. Cia Kawl ralkap soya in cia a chi khan upadi cia a phar hnu a fangin cia mipui te hnenin lungkhim hnak lang i, keimah rori ram song a um lo man a kon ti bangin lang i ti hnak tu rel tu in tu i mawi lo manin mipui khal kho amah te a remcang dan bangin lang i nia si. Lang le catan cia tunai kin ling hnak 2008 dan hampui kin ti hnak na thang si a chi khan upadi kin ti hnak pui he nung ruai kiau hang. Cia a nung ruai hnu a fang cia zei thu lut zian zo i ti fangin tunai Kawl pawl in tu dainta ti hnak, Kawl Mirang in tu ethnic ti hnak, lennek kain ta phueh dainta te pawl thawn he thu rel, thu rel le catan cia NCA ti hnak, Nationwide Ceasefire Agreement ti hnak he cia thu he nung i, cia cia Kawlram huap ei Tatmadaw maw a tawng hnel hnautu lennek kain ta phueh te pawl cia sawm le cia a sawm hnak te lakah zeimaw zah tein tu sign thu i, a sign thu lo te um bia le i ling khelh lo le ko tu KIA he NCA sign lo i, sign lo le Chin in tu CNF in he NCA sign i, NCA a sign le catan cia Kawlram huap pui he cia lai cia san dung cia ral taw ral tho dapin um i, cun cia 2008 a chi khan upadi hmangin cia 2005 kum ah election bawn i, election a bawn fangin mipui ten tu a he bang ralkap a bawn hnak tu tiin zei kha siar lo in um awng i, um awng na pui khal kho cia yikauh puai in a ting hnak te pawl he a cozah lo per ngaingai le cia sanai yikauh puai in a tling hnak party tu Kawl ralkap in a ruat cia ti nga sing, amah te planning bangin cia USDP in tling le ling khelh lo le kho tu cia USDP in tling le cia san he Thein Sein asoya ti aw ta sing. Cia Thein Sein asoya tling le Thein Sein asoya cia term khat lal i, cia hnuah fangin cia lai ai opposition party lian ber i awng hnak NLD in tu kin tu tel tu lo ti i ang om ah na pui khal kho midterm election ah kum term hrek election fangin tu a NLD in tel sa lai ing ti le catan cia NLD tel sa ding. Tel le NLD cia vote tam ber lo nga awng le Thein Sein asoya san lai ah khan NLD he opposition party dinhmun i ti tu a sing maw? Catan lo pan hang. Cun fangin 2015 election um lala rampui huap in cia fangin tu NLD in he NLD party in Kawl rampui he lo ne awng i, cia 2015 in pan kho 2020 fangin tu election cam cu hleng lala i cia hleng fangin cia Kawl ralkap soya in, soya ti fang tu Kawl ralkap lamin cia, Tatmadaw lamin cia, NLD in na thil bawn dan te pawl he a dik lo hnak um i election he thlir, a cozah ding hlanah thlir sal kin kul i ti le cia NLD lamin cia lungkhim lo. Cutin cia cozah ding thotho tuin cia meeting, parliament meeting pui cia to i ha. A cia pah tu Tatmadaw tein cia a parliament meeting, parliament pui cia kulh kiau ti ngaw a sin ba zong catan cia NLD party te pawl hmuahhmuah te, cemi parliament in, parliament to tu te pawl cia pom khat tlan a luat te pawl luat catan cia tunai Daw Su khai cia, Aung San Suu Kyi khai cia catan pom lio i cia February in catan cia Tatmadaw in a hotu bertu Min Aung Hlaing in cia ho le cata a ding hna a cozah kin a nu ten cia Tatmadaw in a na ting ing cia kin ding kin a cozah hming tu SAC kin ti hna maw? SAC tin ding ing tin cia thla zei kum zei uk tu ti hnak cia rel le cata hemi kin uk kin man cam khat uk ngai ing kho cia ben ve le tu election bawn tu ing tin cia phuang awk ta i. Catin cia fe le 2021 in tun kum, kum 4 le ti hang, kum 5 dawn hang, kum 5 bo dawn tiang in he Min Aung Hlaing in cia a cozah awh hlen in a ṭam cia bet zian zo a tlangvum mi te thawng kin tawng duh hna ram he dap, ram dap tawng duh hna dap lo man in cia election bawn thil lai lo ti zong in cia thu bawn le tun kum December ah election bawn tum i hang. Cia cia hemi Spring Revolution a hlan dung le Spring Revolution a tun teng khai he Spring Revolution lai in ruat nga sing kho. Cami song a le cami hlan kin nei ngai i tlawm dung ruat nga sing, zania kin tel hun ti hun ruat a sing. Matua kin rualpa Pa Ram Lian Mawi a rel hna bangin i lungkhim ngai hnak tu zaniat tein he a zaniat nei ngai i zaniat politics zong in tun hlan ah kin hlan ta upa te pawl in ei sung khai kin lo hoi lo i kin lo hoi lo le party lam in kin lo hoi le amah te san nei party pakhat khat in cia kin lo hoi i kin lo hoi le catan cia tunah revolution caan kin hleng fang in cia zaniat te kin nei ngai i lampui kin pai lio hang kon lam feh tu kin fian lo hang cia revolution hlan tlawm dung rel a sing kho. Revolution hlan lamah ruat nga, ruat cia co nga sing zaniat mi te. Zaniat mi te in he revolution hlan ah nei ngai i kong hoi dun hna, politics lamah kong hoi dun hna nei aw sing in ti cia ruat kul i hang. A bai zong rel le sing kho tu zaniat in he kong hoi dun hna phuai si he tun hlan lamah zaniat hmin nei lo na sing kho nei bul lo ti he i fian i tun hlan lamah zaniat ming in kong hoi dun hna um awm lo um lo i i khelh lo le kho zaniat ram song ah kin nei hna pawl kom hming te pawl khai zaniat hming in lo um lo i cia runhlang lam te pawl in cia runhlang bawhlung pawh kawm ti bang te lo. Cun siatton pawl kom ti te lo. Cia he nei ngai i level i lo. Nei ngai i maw zaniat hming in nei ngai i ram miphun kong hoi dun hna thurel thil hna thurel hna platform zaniat ten nei lo i kin nei bul lo. Bawhlung a phuai si dung tu kin so rauh. Cia tiang dung i sing le Chin huap in le Kawlram huap in naingan yi piatana kin hleng fangin za nette kin vai hang. Kin vai le catan cia kin hiangai umte, kin innhnente te in tu cia, ning he Falam mi i na si kho, Falam mi, Falam mi kin ti le Falam naingan yi ah kin hoi siau le na nette tu kin vai liau. Cia cia tun hlan lam ei kin a Chin ei um dan i ti he rel i hiam. Ciang te man in cia kei makhai cia Aizawl lam ah i khang le Mizoram ah i khang man cia, i naupang lai ei Zanniat kong hoi dun dan te, Zanniat in a phuaisi kin nei lo dan te pawl le Zanniat hming in thurel tlang thil hnak um lo hnak te i fian hnaw fang cia, kin masan ah zei bawn kin phan i maw ti he ruat dun in. Aizawl i um lai ah kum siar Zanniat mi ten tu dawngpui tu bawn bang. Kin bawn hnak dawngpui he Zanniat hming in bawn hnak i lo. Siat ton hmin in bawn i. Kawlram lam ah dawngpui te khai um nei hmang bang de ing naupang lai ah. A Zanniat hming i cuang lo. A hin in maw, a continue a khua in maw. Miphun kong hoi dun hnak in thil bawn ti he lo nei lo na sing kho Zanniat mi te. Cia man cia Delhi lam i hleng hnu a fang in cia Zanniat in he mino pawl kom tal tu ding ve kin pha i. Zeiman fang cia lai ah tu kei tu tlangval lai hang tu Zanniat naingan yi pui kong hoi dun tu in he naingan nei political platform organization pui ding tu in he i dinhmun in pe lo. Cia man cia zei kha si lai hin ham pan hnak tu Zanniat in le phuaisi pakhat khai um lo man in cia Zanniat in he youth organization ding a sing ti he lo pan awng ing le catan cia matua pa Ramlian Mawi he kum lam in tu i u khai i le ama rel bangin kei in he Delhi lam ah Zanniat Youth Organization, ZYO, tin he lo pan awng. Cia, tin Zanniat pawl in tu, Zanniat Mino Pawl Kom, ZMP, ZYO, ZMP, tin cia, phuaisi lo pan awng i. Catan de Aizawl ah, kawi in kho. Cia Aizawl ah e, in rualpa, Pa Ramlian Mawi thawn kha lo tawk dawn ngai kho catan cia, Pu Rosa Thang te thawn rel tlang le Aizawl ah khai cia, ZYO te lo ding awng i. Tun i rel hnak he ZYO thu thupui i rel hiam hnak i lo in kho, rel nuam hnak. Mino in Zanniat in he political organization kin nei lo man in zeitluk in i san ah, keima san ah, luhmu yi le naingan yi ah kin vai thu i rel hiam hnak in. Zanniat mi te naingan yi, luhmu yi kin vai. Cia man cia, a zei ling lo thiam lo kong in cia, Zanniat naingan yi he, Zanniat politics he, India lam ah lo pan awng i in. Zanniat Youth Organization te ding in kho. Catan Zanniat Youth Organization kin ding hnak in cia, Chin level ah Zanniat um ve ing ti hnak he, matua Pa Ramlian Mawi a rel hnak bangin. Cia lai kin san lai ei ding hnak, Chin National Council ti hnak he lo um i CNC. CNC hlan ah cia, CNC ding hlan ah phuaisi pakhat lo ding i. A hming hai liau, cia tu dari a sing kho. Cia CNC ding fang in cia, CNC hni ah he political organization te pawl, can youth organization te pawl cia, tel tu in cia, um le, amate structure ah. Cata cia, CSYF ti hnak ding i. Cemi CSYF ah cia, Zanniat in khai cia, he youth organization ding ve nga sing tin cia nor i. Cata cia, a vei hnih hnak Chin National Assembly um le, cia Chin National Assembly ah cia keiman cia sign thu awng i. Catan cia ZYO te Zanniat hming in he Chin National Council ah indirectly tia sing maw, youth lam in he tel awng pan i in. Cia cia matua, kin upa, Pa Ramlian Mawi a rel hnak thu thawn kha cia ta a pe zom ci i. Rel nuam hnak tu, i san ah Zanniat naingan yi um lo i. Vai kong in he Zanniat naingan yi he tawrel ding na ber i. Ti cia rel i hiam i. Tunia, Tunah, tuni a tun caan ah fa pali nei in pa dinhmun i hleng ve hang cia. Pa dinhmun in he Zanniat thu he a rel ngam ve hang ing tin cia a ṭih cung in khai i pe ve hang man cia a rel i hang. Tuni a tu kin san ah, tun i san ah Zanniat in political organization, political kong hoi dun hnak zei dinhmun hleng pa si. Ciang thotho in kin san, kin tefa te san ah rin hleng fang in cia Zanniat nai politics he zei bang dinhmun kin hleng ve ti he. Tuni a tun caan ah online ah in kin hlirtu te maw, a cuan menma tu te kha lo um nga si khawh i, koi cuang lo ngawn in ruat nga si. Political nei ngan yi ah Zanniat te, Zanniat hming kong hoi dun hnak kin nei lo man in cia. Bata yi zong in khai kong hoi dun kin phai nge tiin he Delhi um lai ah he. Zanniat mi ten, Zanniat in cia, bata yi lam kong hoi dun hnak phuai si ding kul ti khai ruat lo hnak. ZCF ding tu in he bai lo in lo zuam awng in. Cutin cia ZCF ti hnak lo ding, Zanniat Christian Fellowship ti hnak. Cia hnuah fangin ZCF cia a hming cia bet lala le global ti hnak bet lala le cia tu dah a sing ko. Cia ZCF thotho ngawn. Catan cia tuni a tun caan ah tun san he Spring Revolution hleng fangin cia Spring Revolution lai ah cia Zanniat in le nei ngai hi phuai si kin nei lo. Nei khata salai tin cia, cia lai kan um la, cia lai ah cia. Kima Zanniat ram song in cia. Tunai Chawngkhuah lam ai ral tawngtu te pawl maw, cia te pawl le ram song ai upa te pawl in cia. A phuai si pakhat lo din le ZHP ti hnak. Zanniat humhim pawl kom tin lo ding. Ding le cia lai ai a hotu he a chair he president tu tuimaw chair tuimaw chairman tu tuimaw. Pa Chan Bawn wi bala in. Chan Thang Bu he secretary i. Chan midang te hming tu rel lo nga ngawn ang. Keimah thawn pon dun ber he pa Thang Bu i awng i. Thu i ruahpui le, aw, pon ti bang i feh tu, ti cia, ani te tu cia. Nei ngan yi in feh tu u hua le, nei ngan yi feh lo in, lungmu yi tin bang in cia feh pui le. Ta yi na yi hrang ah, tin cia. Te ti tian le cia i rel pui i. I rel pui man cia, le kha sa le cia ti fang in tu ti le cia, cia tan cia. ZHP, rampua lam in ZHP pui he bawm vekin pha ve ange, a um sunsun ram song a um sunsun tu ding pui vekin pha ve ange ti ruat man in cia. A vei khat hnak leivum huap pui in meeting he kei man ko awng in ZHP hrangah. Ko awng in khaw cia tan cia ZHP hrangah, rampua lam in tel tlang hnak pui he International ZHP, IZHP tin ding awng i ing. Catan cia kei he Secretary General in ṭawan lang awng i ing. Na ta lamai zei cang i ti fangin cia ZHP cia. Amah tein tu a ram song ah, Zanniat mi te kin harsa i cia mi bawm ding kin kul i, cia mai lam a khai bawm ding kin kul i, harsa kin thi fangin, kin ur fangin cia motor kin nei lo man motor kin kul i ti le cia ma cia le kho tu. Motor project bawn a sing ti le ZHP hrangah motor he Lumbang area hrangah motor pakhat, cian tunai, Lumte area ti ngawn a sing. Hemi central area lam maw, central Zanniat len dung hrangah pakhat, tin cia motor pahnih ambulance lei awng i ing. Cia cia, cia mi hrangah i kin sponsor tu te pawl, Wibul, sorry, Lumbang area hrangah ambulance sponsor tu ber he Australia i kin Zanniat u le nau te pawl i. Australia te pawl in ṭawan lang i. Tunai Lumte ai ambulance ZHP hming in kin lei awng hnak he Canada in ṭawan lang i. Cia hnuah fangin cia Wibula hrangah ambulance lei tu tin cia project um le na pui le cia he kin hlur suah lo hang. Zei kin cang liau i ti fangin cia ZHP kin hotu te pawl in cia Champhai amah te thu in cia amah te thei in feh le Falam te in meeting ko hnak, nei ngan yi, ṭaw hna yi phuai si meeting ko hnak a lo feh le amah te thei in cia. Tunai kin ling hnak CNO, Chin National Organization ti hnak din tu ah cia meeting a lo te le, catan cia CNO hrangah ralkap thawh tu ah lo cang liau i. Cia cia kin thu om dan te pawl le cia hnuah lamah CNO, CNDF ah ZHP in he Zanniat te cia ralkap thawhtu ah kin cang sah lio fang cia kum khat kin liam le zei kin cang i ti fang a kin a Chin i hi a pha lo i Zanniat dinhmun ka ngaihtu seh. Chin politics feh dan khai a fuh lo i CNO, CNDF ai nai ngai i a fehpui tum dan lampui, a lampui um, a lampui feh dan, a thu fehpui dan te kin sik zen lo fang cia he tu kin fai tu lo i bang e ti dinhmun kin hleng man cia hnuah ta ah CNDF ai remcang lo te kin Zanniat te um bian ciang te Kawlrawn lam ai a thi khan te pawl in kin sawm fang cia. Cia le khotu ti le meeting online ko dun in, online in kin ko le online in pon pon dun in le catan cia tunai CDF Zanniat ram kin ti hna cata ham pan in. Cia CDF Zanniat ram ham pan tu ai meeting a tel tu te lakah tunai matua ai i hlan ta ai thurel tu Pa Ram Lian Mawi he meeting, CDF Zanniat ram ding tu ai meeting ah ram song le ram leng kin tawk dun hna meeting ai tel tu lakah ni he tel ve i. Catan cia reltlang le ramri ah le ram song ah a lut le suak le thu le lakin awhsa tu tukin kul manin ti le cia. Ning hiau neu nang he GS kin per sa tu law ti dun i. A hiam lo kong in per ruai i. Cia kum cia cia catin cia CDF Zanniat ram he lo pan awk hnak ta in. Cia rel nuam hnak tu history tlawm dung zeiman rel kin kuri ti fangin history ling lo le sing khotu. Kin nei ngai i he kon lam hoi i ti he ling kin kul. A liam cia kon lam feh ai tun a tang kon dinhmun ah hleng ai hmai lam he kon lam, kon lam pui he hlun tung li in. Kin hlun li na kin kin matu he lam feh tung li le amah tin tu kon lam ah kin hoi li ti kin malala ling dun lo fang tu cia he piah ta na i. Cia cia tuna Zanniat te nei ngai i kin ham pan hnak he CDF Zanniat ram kin ding hnak in he Zanniat pui in he nei ngai i ngai ngai platform kin ham pan ve hnak i ti he kin history ah tuna a takin cang i hang. Kin cak le cak lo tu dah ria sin. Tun hlan lamah Zanniat pui in he kong hoi dun hnak nei ngai i platform nei lo na sing kho. Cia CDF Zanniat ram ding hnuah fangin 2023 kum ah Zanniat Conference voi khat hnak he ramri ah ko dun i in. Cia kin ko dun fangin tu kon na ko dun ti he online ah mi te hnenah rel kin mawi lo man. Cia tun fang tu rel thei kin poi lo hang. Cia kin ko dun fangin cia kin ma Zanniat ram song ah le ko dun tu le ngam um lo. Cia tan cia zei kha salai he kin ma ha mik Hualngo te ngen nga sing kho ti le Hualngo te hnenah ning ke mah Zanniat in he conference bawn tu in kin sia ngawm tiin cia ngen le ani te ke welcome kin ti le cia security te kin langsa siau le cia tan cia ram song upa te ko in cia Zanniat conference ngai ngai i conference voi khat hnak cia tan nei i in. Keimah rori tlung awng i in. Tangka khai tam ngai kin bo. Dang a sing kho. Cia rel dong hnak tu catan cia zei thu kin conference in suak i ti fangin kin conference a thupui ber tu ram song ah, Zanniat ram song ah, Zanniat huap, Zanniat ram huap in he ukchuk i a khueh si ding kin kul i ti he kin lungkhim i. Catan cia conference ai kawitu te pawl cia ram song ah lut le amah ten cia cen cia lek zo lo. CDF Zanniat ram kin ding fangin he Zanniat ram song ai um te pawl in a ngom ah tu kin let khan lo i. Kin let khan lo man cia kin ralkap te he CDF Zanniat ram ralkap te pawl he Zanniat ram ah rin um ngam pa maw? Cam khat dung tu lut suak men ma. A um ngai ngai, kem nei ngai ngai um ngam lo i. Cia ram song upa te ko i in kho. Tan cia ning ma rori in ram song ah kin ralkap te hrangah umhmun khuar sa ning kul na kho ti dun fang cia amah ten cia ham pan le cia tan cia kin ralkap te pawl he cia ta tlung ngam lai i maw? Mah inn ah cia fang leng tlung ngam lai. Zanniat te zeitlukin kin vai i ti he lingthiam dun nga si. Maw, lingthiam dun nga si Zanniat mi te. Cia hnuah fangin Zanniat upa te pawl, ram song um ta te, upa te pawl cia ben tawk in thil he lo tawlrel le catan cia Zanniat Land Council te lo ding awng i. Nota lam ah Zania Land Council cia, Zania Land Council i lo in tiin cia, Zania Land Council he a hming he thleng sal in cia, Zania Land Administrative Board tiin ding a sim tiin cia ding i in. Napui kha kho Zania Land Administrative Board he a vum ah leivum huap pui in, Zania huap pui in nei ngai yi lang kong hoi dun hna phoi su pakhat tu nei kin kul i man in cia, cami he tuna i ZPO kin thing Zania People's Organization ti hna ding a sing ti dun, cia tan cia ZPO he political organization. Cun ramsong ai Zania Land kilkhawltu le ramsong thuneitu local government tu tunai ZAP, ZAB, sorry, ZAB, Zania Land Administrative maw, cia te pawl he local government bang a cang. Cia rel nuam hnak tu, kin cak maw, kin cak lo, kin hnak thu kha cia rel pha tam ngai in tu na pui kho. He he, kin a thi ni in a kul man he bang dinhmun kin hleng ti he, Zania mi ten ning thiam kin kul ti. Ti cia rel i hiam hnak. Cia, Zania mi te, tuni tun caan ah, nei ngai hi a tun tian kin khang phawk thil lai lo ti he a fian ngai. Kin cuan men ma, kon tang hleng ni maw, a zei tang i hlur suah ni maw, he te pawl he ti dung liang lo i. A cia lakah a tuartu te tu tu tuar ngai. Zaniat hmingin ralkap ding hnuah Zaniat hmingin a thi zeimaw zah kin um zo hang. Cia he Chin huap puin lek zo lo Kawlram tawhna hi hrangah thi maw nunnak liam i. Ti he tuni tun caan ah upat hnak kai perform i. Cia cia, in dinhmun i le Zaniat mi te tun tengah kin vai hnak pakhat ber tu zei i ti fang. A Zaniat i hnak ah, Zaniat miphun i hnak ah revival, political revival tun tiang har lai. Ling thiam lai lo. Cia, Zaniat mi te pawl ringin um tu he, ai su te i ti kha ling thiam lai lo tuni tun caan. Kinmah thawn a um tlang miphun te maw, a bai zong rel lo lo nga sing i. A khual sim te khai tu seh. Maw, Zaniat le nai um te pawl in he, Zaniat te he, miphun an kong hoi dun hnak kin nei lo man in cia, kin rinsan ben lo. Cia tun fang lek in he, a kul ngel ngo man in cia. In he, a cang thil tawp in he, sa ve na ber sing, a tung ve na ber sing, ti cia rel dun i sing. Cia cia tuna, Zaniat te kin vai hmun pakhat tu zei i ti fangin he. Falam tiin he rauhsia kin thinlung ah kin buai ruai. Kin vai, Falam ti hna le Zaniat ah kin vai. He kin unau Ngawn te in cia he tunai ah Pastor Za Ṭhelh Lo in a rel hnak khai cia a dik ngai e maw? Cia, tuni tun caan ah kin Zaniat te in he. Zaniat ti hnak he kon level ah um i sing ti ruat ding. Zaniat ti hnak tu tribe level um i sing ti he ruat ding. Tribe. Cia tribe song atu hin tam ngai um i. Cia cia tiang na sing kho. Cia man cia kin thu sau ze ngai, zei kha ta sa lo. Zaniat in tun hlan ah nei ngai i kong hoi dun hnak nei ben lo i sing. Kin nei hnak ong te tu bawhlung in kong hoi dun hnak nei a phuai si dung i, bai zong rel lo lo a si, a i hnak bangin. Dawngpui kin bawn te pawl khai, Zaniat hming in bawn lo na sing kho. Kin bawn hnak te pawl tu a hin in maw, a khua in maw, cia ti dung in bawn i in. Ram puak in hleng fangin tu, ca India lam ah i um fangin tu siat ton hming in bawn de, a Zaniat hming in bawn thei i cuang. Na pui kha ko, Dawngpui tu Zaniat te, a i bang e, a Zaniat ti li kul pa maw ti kha pong thei pa maw. Cia tin a lang te kha um pa. Cia hnu ta lam ah Zaniat in kong hoi dun hnak kin nei lo zian, kin nei lo man in cia. A kul dan dan bangin Zaniat kong hoi dun hnak he pan zian zo le tuna. Youth organization kin han pan ong hnak he tuna political organization defense ralkap tiang khai ding i sing le. Cen, tun he tawhlan i ah Zaniat in he, Zaniat hming in tawhlan i ah tel tang tel ngah ni sing maw ti lo ruat awng i ing. Cia Pathian in kin siang tin ruat ing. A zei nei lo, zei thiam lo rori in he, Zanniat in he, tawhlan ye ah tel ve maw? CDF Zanniat ram kha lo ding ve. Cia a ding hna thiam lo, har hna tam ngai. Tawkte lakah he kin upa Pa Ram Lian Mawi khai cia tam ngai, a relsiat hna tam ngai tawk. A thilri neih hnak te pawl khai, a ciang te pawl khai cia, CDF Zanniat ramai tangka in ti dung khai bai lo, a kin thubuantu te khai lo um. Zei ka saing lo maw? Cia tiang liang lo i le, cia tuna kin ben le ben lo in he nai ngai i, Zanniat in he nai ngai i level, nai ngai i he, a tawlrel li teng, tel ve li i sing. Cia rel le sing, rel tlawm dung rel ri in, tun hlan ah he, mi ten Zanniat kin ling lo na kho. Zanniat kin ling lo. Kin ling lo le Lumbang tu ling, Zanniat ling lo. Cia rualpi te pawl hnenah rel de le. Ani te kha Zanniat na kho, a pong na kha Zanniat i ti. Ai, ani te tu Zanniat maw i ti. Cia tiang, Zanniat ti hnak he kin lo ling lo mi te. Tun fang lek in Zanniat ti he mi te kin lo ling ve lai. Cia tun hlan lam ah kin hlan ta lam te pawl he Zanniat politics in he kin lo hoi lo. Cia hrekkhat te in he Falam mi, Falam mi tin kin ti le. Cia tlawm dung Falam mi tin khai rel kin pha kin vuai. Falam mi kin ti fang tu a ram huap. Falam khua in uk hnak ram te pawl le Falam mi ti hnak i. A bai zong rel lo lo ang. Cia tahṭhimnak ah Falam khua in, Falam khua in he kontian le khuap i ti a uk chuk i a cozah lam ah danglam se lai. Cia te pawl khai cia Falam mi ti kul bang a suak. Cia tiang i le, cia man cia khua in kong hoi duh hna politics he tun nia rauh sia kin buai. Cen tuna nai ngai i lampui maw? Kawlram nai ngai i he tuna kin feh pui, kin feh, kin hlun li hna lampui he a kon ber i pakhat tu he Kawl ralkap suya pui he a kon tin thleng ben ni sing ti ruat tu te pawl le a ruat lo tu te pawl ti ne khan dun i ti kei tu bai zong in rel lo lo tun cang Chin mi te kin nai ngai i tun na taber kin nai ngai i Chin politics ah zei kin pia ta na i ti fang in cia. Tuna CC, CB tin kin buai li hnak. CB le CC, CC le CB he rem dun hang a sing tin cia Chief Minister hmai ah, Mizoram Chief Minister hmai ah sign thu ong le. A hming ah CNC, Chin National Council ding tu tin cia lungkhim ong tun tian cia thu he a rel thil lo ah kin suak. CC lam in zei ti i ti fang in, ding tu ngai ngai le sing kho tu, kin ma lam ai hmuah hmuah khai phiuh siau tu, ning a thar in ding tlang tu kin lungkhim, kin tu ready. Tin cia, ani te lam in tu pon ka um in. Cati puipa zei man tu nia tian, Chin huap pui in, tawhlan ye phuai si. Ding tu hnak CNC a thar maw? Tun hlan lam ai kin tel awk hnak CNC i lo. Chief Minister Pu Lalduhoma hmai ah sign thu hnak CNC he tun nia tian hlur suah thil lo in kin tang i. Zei man ti he rel pha tampui um tu na pui pha. Bai zong rel sing. Kin lampui, kin tawhlan ye lampui bang dun le sing kho tu. A thil lo hna um lo. A thil lo hna um lo. Kin lampui tawhlan hi kin bang lo fang in tu cia. A thu men. Cia tiang i le, cia man cia, sau ze, pangai cia te ni tu sa lo. Cia man cia, zei kha ta sa lai, Zanniat mi ten. Tawhlan hi, ben le ben lo in, tel ve i sing, na nian in kong hoi dun hnak, um ong lo hnak. Ben tawng in tun nia tun caan a pan ve i sing, cia tun hua lam ah, kin fate, san lam tia ding khai, he kin nai ngai i politics he, he Spring Revolution ai kin ben tawk kin tel hnak he, a rel pha le a ruat pha tuk i sing, he December ah election um ngai kho, he hnuah lam ah zei kin cang tu ti khai ruat pha tampui um lai, kin rau am am tu maw, kon tiang maw, rel pha, ruat pha tampui um thei lai. He ka zai cia ten tu selo, u le kho tu, thu zawt hnak u le kho tu cia ve li a si, ya, cia ten tu selo, ang zai. Salai Thangte nai hla, a hla he, Cho U pe dun i sing le, ramsong lam in, Japan, Canada in, tun he rampui, i ram khat ai umpui, Pa Bawi Cin Thang caan i tu i le, Thu lo lek, thu lo lek, thu kha la, la kha thu ti i le ca. Kai aw, Salai Sun Ceu angin i aw mawi ta salai tu kai la sari ing le i phatu na pui. Thu lo lek, pacang rori, thu ai tu pawl in lo ngai le ve ngai kho. Hrekkhat tein zaniat thu i man in hmaisot kul in tikin hi san tu kha um tu ai. Ca zaniat a kin ding hnak he hmaiton rori hi san tu kha i um de le caan caan a tu mitthli far tum thei. Zei khai ang hlong hlang i si he bang tu zaniat ding ang lawn i si, si tang zei bang i mi rek tu tapung i maw ti ang in Messenger lam tian a kha lai i kuat ai. Zaniat ning ding hnak, si a ning tel ve hnak he ti ai hi san tu tam ngai um i zaniat pacang puak par pupui amah te tu hi san tu he. He ka tu Messenger i kau cei hau dek kai um i. Ya, a ngaingai ti fangin tu kai khai, upa ngaingai ah i si te bang ah upa ngaingai tel tu i lo hang na pui ing ti khai he amah te tu i hling lai lo kho mai i ling tu khom tu na pui ai. Ya, ne tu le hla ah pong ve au ve tio man cia i hau tu um, ni san tu um, vai tampui tu mitthli kin far pup pau caan um i. I le zaniat pui dinhmun in kong hon hnak ah dawngpui level ten tu hleng i sing ti sing le tun hlan ai mi tua Pu Thangte rel hna ang pa in, Aizawl lam a khai lo cum dawngpui tiang khua dung so a bawn khai um awng. Cia keimah i song khat te a hau ha hnak man rel ngawn ing le. Tin cia zaniat dawngpui kha bawn ta le sing kho in vek sen huap tal salai. USA lam tian ban ban a hming keng lai ti ang pawl kai he nang hmuh kul ngai i. Zaniat huap ben lo i sing ti a lar ruaitu pakhat e. I le zaniat huap in bawn ben tu, fehpui ben tu, a hlei cen nai ngan ji he zaniat huap in miphun huap in tung ding ben tu ve he in daih ngai hnak i. Church kin ding tan khai ZCF bangin i tu seh fe zian zo le kho ZCC, Zaniat Community Church lo le Zaniat Christian Church tiang a zaniat pui huap a church te bang ding ben tu khai he pervo nei zian zo i sing. I le Salai Thangte in first conference thu te kha kin rel le ka dai in ramsong lam tian tlung aw ngai. Tuna USA in ramsong lam tian tlung in zaniat conference a vai hnak tlung ve tu Pa Bawi Cin Thang in cia kin rel bet tu i le cia zaniat ca i he maw tia pertu mertu i ve de i ai cia cia a mai tawk hnak te kin rel ngai kho. Ca num bang lai fe thei ri bang sing ti le kho. Ca mah ram le mawi khai kin tel ben lai tu i le kho. Election thu hla neu te kha tlawm dung maw huap in reliam hnak neu te pawl thukhum hnak neu te bawl tu i sing. First round pa in caan tam ze hang ti le kho cawm a sing kho. Second round khai um thei tu lai kho ti he rel dun kin hiam i le cia zaniat i tu ngai sumsaw lam a khai zaniat miphun pui song in leilung vum ah pe siang thei tu ngai i zaniat miphun pui tung ding tu hnak ah pe siang tu bel lep lo tu i tia laksawng pe tlak upat hnak rolai pe tlak tu i le Pa Bawi Cin Thang he an kul ngai lawm kul ngai de. Cia second conference ah tlung awng i le cia amah i tunai revolution a tel ve dan le zaniat miphun te he kong hoi dun hnak lam ah zeitluk kin san kin harsa rampua le ramsong pe zom dun hnak peu ring kin phathil de lo ti ang khai amah i lungsuak za in thlir ve ngai kho kin rel ve tu i tuna tu Pa Bawi Cin Thang sawm ria sing. Tuzah caan ah Zaniat Talk tiah i sawm ve man. Pongchem tu veng lai tu i ang tu rau na pui kam lakah tu i pongchem lo pawl i zirnak i ve lo man. Pakhat pa dan tu i hlawng in i hlau hlel hlau kong in he Zaniat thu na na fang tu tiah kin tawk ban cin song a i zir ngah hna niu le sawm hiam hna niu rel tu in he dak veng le hmasa ber ah pongsual hnak khet hnak um i le kho tu minung tu khelh kel kin i man a mawtaw te rin hnawm thei cet thilri kha hnawm thei minung kha khelh thei tiang pa in cia cami he hlan vai in lingsah chem dun tu he hlantan mipui hnenah sawm i hiam i. Hiang tuzan caan ah Zaniat ramthu la ramkhel hnak tiang fangin politic naingai yi ti he kin pon in rel a sing ramkhel hnak lam ti fang. I naupang lai i za awng hnak tu ramkhel thu lam feh tu farah thei i tiin he za de ing le cacia farah thei peu tiin he kin cin lawng um men mal zei khal ling lo in he, 2005 lam fangin rampaw lam kin suak le fangin he khua lam ei kin um awng hnak, kin tawk awng hnak te pawl he rampua kin suak fangin lo bang dun lo hnak ni niu, cati tu bang ta loi ti fangin rampua fa i leh lo hnak ni niu maw? Cang hna niu te he tawk zian zo le fangin he Zaniat ti hnak he a men mai lo iang maw? Zaniat he mi kin ling ve to, mi kolak rol ve kin kul iang maw ti niu te he khan pin hnak maw? A tuar ben lo chin lung hnak a chin song in a kha ngel ngo he rampuai suak fangin tawk awng hnak man kei he Zaniat ti hnak he lut pan kei mani win tu, Zaniat kolak ah tlangleng in he i ben tawk hnak um i le kho tu Kawl ten te, te tapuin ang niu in he tel i kuli, zuam kin kuli kin masana tiin he chinlung nei manin ai sun khai sawm lo, ai sun kha lah khai pe lo, i pan khai i ruai lo, nu le pa khai i ruai lo, mah niu in chin song ah puak hnak manin tu nia ten he Zaniat thu la ni niu ah hen 2005 lam pan pan he keima ben tawk niu in he a lut zian zo i cang. In a pui ca ramkhel lam thu lam ah tu zir awng lo i manin, ca lam tu ka tu rot ban a song run ru in tu ling ban tu lo ing ti he thumai hoi reng i hiam i. Catiang in kin pupa ten naupang lai ah ramkhel thu tu farah thei i ti a rel awng hnak te he kin chin song a lo um le kin hluak a lo tang le rampua kin suak nawh fangin khai he mi tein ba lu miu le ti le Chin lu miu ti, ba Chin le ti fang, ba Chin lu miu ti fang, Falam lu miu ti tu. Ce he rampua i suak hlan ei i tep hnak le i um dan i rampua kin suak hnaw le zan zo fang kum 3 kum 4 kin um fangin oi Falam lu miu kin ti dawn, Tidim lu miu, Hakha lu miu ti duh hnak tu miphun i ang hla e. Zeiman Kawl ten tu Ngaru, Yankung lu miu, Mandalay lu miu kin ti loi kin ma Chin fang tu khua tete lu miu cang roi te ki pa sing ti hnak he thu niu he i ruat roi pan hnak um i. Tunia caan ah ram song lam ah kin um lai ten tu cami he tunia caan ah Falam miphun ti dun tu he kin um tu um i. Catin ca Malaysia lam kin um fang tu Chin National ni niu te bawn raltlan i manin ram harsa manin, zeiti sing, ram thum hnak feh tu ni niu mi harsa bawm hnak mok hia ara pan hnak tu rel awl hlah, rel awl refugee tia sing. Refugee te kin iang in kin bawm fangin khai tu seh. Zaniat mi te he mipum kin um liang lo na pui cangah har rauh tiang in te he tawk zian zo hnak he um fangin a mi kolak ah tlangleng ben lo i bang sing. Miphun huap in zei kha kin um lo i ang ti te he ling zian zo ing. Na pui Zaniat pon hmang Zaniat mi te in ciang zung lam ah na per tu kin um om ti um hi. Na pui pumpak hlawk hnak, pumpak tangka ngah hnak a per Zaniat hming credit langin Zaniat hming phatu hnak zong in lut he um awng lo i. Tunia tian khai um in ling lo ing. Cia i manin Malaysia lam ah Zaniat mi he calak pakhat peh le in Zaniat mi he meeting kha hiam thei lo rauh ti he Maw keimah i Khang Lian Hmun le meeting zom thei lo i ni maw, khuadang te dah ciang ve ni maw tu ling hlah i. Kum khat vei khat ti khuasen meeting pui um ti khai. Cazah cawh tu tlang ti anga tlang na per lo le cazah cawh tu ti. Khuapui meeting ah inn khat pakhat um lo le cazah cawh tu tiin khai. Veksen khim in um lo ti a kawi tu in khai. A cawh tu lau man kawi le zei thu rel ti kha ling lo, a hnuah lamah pong liang lo, mah hlan lam um liang lo, to hmun a mitmu liang lo ti thu kin daih lo dan zia he tep awng in. Cia fangin cutin he a nep nawi zen tu rel hlah in khua. Cutin kin feh zen zo fangin hnuta lamah Zanen mite Malaysia he tluk kin um ti te ruat le in cia kong hoitu upa te khuaruat thiam tein sodun hnak ah rolh zen zo ve in he Malaysia Zanniat Christian Fellowship le Chin Zanniat Refugee Organization ti te ah tel ve kin kul ang e, kin va per lo tu si per tu in mi kin bang tu hnak ah ti ten he, catan he tlawm in nawi fangin he, politic a song a ngai tu i lo in he, a sum pua a thoih dung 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 te he, ling ah nang niu te na ying. Cemi zong ah tun te na, masan niu ah, Malaysia Chin New Year bawn i kum thar maw? Dawngpui kin tin hai kum thar i lam sawm tin ha tu kum hlun bo hnak, hlat hnak hi. Cafang cia rel hiam hnak tu kin he Laimi ti dun de le kin thuanthu te sik fang kin he Laimi kin i lo Chin song a Zanniat mi kin i zia te pawl he um na pui ca kin ka kin sok sa kin Laimi, Laimi, Laimi ti hliat lo he Laimi kin i lo dan zia te pawl khai ling ca tun ten ban in he ka kin zok sak thau thau. Catiang in Falam lumiu te i ruat awk hnak a Falam miphun i lo a, cu zahpui uk dun hnak a miu ne pakhat song i uk dun hnak pakhat men ma he Ne Win te U Nu te san lai pa in he Taingyintha te he kin thinlung ah hmu dun thiam tu lo he ropui lo kin cuk ong cia. Miu ne khai he miphun anga ruat dun sek in he kum rei zen lo kin niat kin niat fang cia lo kin am siau hnak ti he ram puai suak fang ling zen zo hnak ing. Cen hlan lai ah mi miu ti mi miu tu hleng awk lo na pui la song aw mi miu mu tiang te la sa awng hnak ten aw mi miu ti hnak khua khua um te a phun riat dung fa ling le ces khai pin u lu na thleng zeima na thleng i ti ang ni niu te pawl he ram thu lak ling te pawl rel fangin he nai ramkhel hnak thu man in phun ca ca thleng hna ni niu te. Cen i hi hnak tu Chawng khua miu ti he um awng le i feh fang tu Chawng khua hleng la Kawl khua zei cang te fangin tu a ket dung tu hmu awng le miu khai ngah sut le liau ti dung he i ling ban cen. Kin khuaham lamai khuapui pakhat khai miu ngah tu hang ti ca a khua he Laimi tam dun zeman ngah thil lo i tian tu rel zade le ca khua lian sawn khua 3000 vum lai um hnak khai he Kawl khua cik niu song a maulin uk su tiang a kin uk le cang niu te pawl he ram puai suak fangin thu he i ruat ruai tuin cutin he umi leliam hnak tu ram song in kin um lai tu lo kin hiam miam lo na pui khal ko sum pua ram pua kin leng fangin kin ma khua dinhmun hnakin rampui dinhmun kin feh fangin he mi te kon ti feh te ti ling zian zo in kin zirkul hna yang tam ngai umi ti he hmu ban zian zo keima tawk niu in tep hnak ning te umi. Cutin thuanthu te he ling zian zo cami san lai tu Zanniat group mail pui tiang Rili group mail tiang san lai le calai pa in ramkhel thu te ngan hiam thei rau tu a hming tu rel aw lang cang ni niu te khai he siar nga ong deng Rili group mail pui lai ah. Cutin cia Chin mi te song ah Falam ti hna miu ne pui song ah hen calai lai tu miphun khai pasarih pariat dung le um anga rel awng kho. Cen hnaw le 11 lo kai le tun he Khal cu ralvang awh cam cu dungah maw? Cati dungin he miphun kha 12 cang tete khaw. Khua pakhat le pakhat tu pon he li yu li ting bang dun lo hnak khai miphun ah kin dah tete lala dun sing khaw. Ca ka khai cati tu fang tu i khua suak hmun kai tu miphun ah cang rua i kul le. Ca cia a kin cang bul lo hang cia. Cati zen zo in he tam ngai he kin ngiat. Thil he kin hmu ban lo hnak tam lo, lo um a. Cata zanen mi ten kin kum thar he dawngpui ti te ko. Cen kinmah Falam myone song ai, hin hnam 12 um i sing ti song in cua. Unau tapong lam in khaitu seh tan re ti ko a New Year he. Cen khualsim lam in thau ti ko ve. Unau ngawn lam in khai ca dawng sawm ti. Ca tlai sual lo in khai lo hawt ti maw a kon ti pata. Cen Lusei ti dun dei sing kho, Mizo le Lusei he nautat dun hnak ko i ti tu kha um kho. Ca ca le kho tu chapchar kut tin he. Kin kum thar he ko dun dan mah hin hnam ṭen in he lo nei seu sing. Ina pui Falam myone lo kin uk nio a cia. Lo zawl dun hla thlau, a lu lam a zawl dun, a hnia lam kha lo zawl dun hliah thlau a cia. Tun nia cen ah fang er puai ti kum thar a kin hmang sa. USA lam um hlan ta fe ten fang er puai ti hnak tu kin cai lo vek sen in, i pupa suah hmun lum bang ten khai dawngpui tin nei ve nio Battle Creek Michigan ah. Cutin ca hmun dang lam ten pawl hen bawn dun le Chin New Year ti bawn tlang a sing tia leng dun in bawn tlang na pui kho kho hnawt ah cu fang er ti he phiuk nuam ce lo. I rel hiam hnak tu tun nia caan ah fang er ti hnak he kin thawn seng lo i zahau te ai. Dawngpui hnulam zaniat te ti ca hi. Lo hawt tia bawi le kho aw tlai sun te i. Aw dawng sawm tia signboard punpi le kho aw kin Falam myone um ve mi, kin unau te ngawn te ti he ling tu hnak hi. Tun nia caan ah fang er puai ah Falam myone song ah miphun 12 kin um song in midang te pawl in kin tel tu hna i lo i. Rangoon ah zahau unau tlang in fang er puai te buan ang e. Zahau ai mah te lek tel tu. Kin vek sen tel tlang tu lungrual hnak ngal ei le kho to fang er ti phiuk kul i phiuk nuam lo i tun nia ten ah. Fala Malaysia bawn i kho. Cen Reverend Doctor Zathel Lo, tunbai niu tlang au hnak kha za tu i sing. Ca hlan ah kin khal cu ral tawng hnak nui u ṭawn hlan yi cam cu dung in a au hnak Pu Satin Thawng ngawn unau ngawn lampa ralkhel thu, ramkhel thu ah khia hlan lai rili group mel san lai pa in au thei ṭiau de, ser ṭiau awng de. Cami te rel hnak te sik fang in tun nia caan ha Kawlram cu zahpui Kawl ralkap kin daih lo na zei ber i pa kin daih lo ti fang in tu 88 a yi khin lai ai upari cen te kin daih lo. Cami te he Kawl ralkap ten hmang nuam man in tun nia caan ah ṭawhlan yi ralvang aw in Kawl ralkap te he do hnak i sing. Ina pui khal kho ka ya rel hnak i lo. Cami ah tuna ral do cia ina pui cia amah te bawn awng hnak 88 kum lai ai piah ṭhan hnak te pawl hlun pah meng fang tu zei pa kin do hnak a san. Cami piah ṭhan hnak hlun ah myone ukchuk yi a sin he awh ṭhuah nuam tu he ai su te pa ling i sing. Tun nia caan ah kin cami he kin awh hnak i lo a federal democracy kin daih tlang i lo im. KIN kha cia daih, AN kha cia daih, mah myone di ta ai su sun khai tu seh federal democracy ku pain phiah ṭhan khuin mah di ta cami kin daih man do man cia hlan lai ai uk dun hnak cami te he do i sing. Man tun nia caan ah cami kin do a Min Aung Hlaing kin do na lam tu. Hlanlai sala myone ukchukyui a sin a bau siau i. Tunia caan ah Zanniat mi ten ziang kin kul i. Kin ham nong ber India, Mizoram, India ram ai Mizoram ah sika sing kho democracy ram a cia district ni um ve. Cami a chi telin Zanniat ram hma. Hlanlai Lumbang he myu ngah dawt ang dinhmun in titu naupang lai za awng na pui. U ham la va tu aw, a ram he a kham ze man lo, khua karh thil tu lo man cati ang i tu i tin he. Kan mani ruat le hnak um kho, kin lai sian hnak niu te thawn in cia. Tunia caan ah Zanniat ram song ah Wibula myu nei sing. Wibula myu thleng awng lo i. Tun caan ah ai susu hmuan khai ralvang aw a cia. Mah ram ten ah federal democracy kin daih fang tu. Kin khai, kin ram song ai kin daih na myu niu he. District tel tian ngah thil tu he. Myo lin chet. Um lam hnak nei in he. Mer kin kul ve. Kin uten mer zo man, mer hang man in a pan ve kin kul. Cami song ah i rel ruat nuam nak tu zeiman in hrek khat ten Falam myone um a cia zeiman CNO ah rol lo a CNA ah rol tin hak rel i hiam i. CNO in Falam myone song ah letnet kai a phueh si dang hai suk a um thil lo tin hak dan suah fang in tu. Zanniat ten kop thil lo hnak ang sing. Policy kha bang lo a ni te. Kawl cu zah dai lo tin a pui ca Kawl cu zah te suai awng hnak ni win te san lai pawl lai. Cami uk hnak tu awk men ca tu a karun dai lo tin hnak tu. Kin tar, kin pan dai, kin goal, kin bang lo. Mi hmuah sual hnak federal democracy kin dai hnak pa in. Cu zah thar um le nya khua fang in kin ram ah federal democracy dai hnak bang in. Zanniat ram song ah tu, Zanniat ram song um tu, kin Zanniat nu le pa te thu nei hnak, dan te suai thil tu ve hnak, cia kin dai hnak man. Khal cu ral vang awk hnak ah, Zanniat mi tel man in ka tel ve in ti hnak ka rel i hiam i. A tel ngom lai ah, tel lo in, ling lo in. Na pui ca kai Zanniat pa i ve man in. Kai thawn seng lo, ai su khai sawm lo i kho. Kai ma sawn i ai ki Zanniat pa nge nge, he i Zanniat te he ti ngah tu hnak tu. Tel i kul a nge, ti ling in kai ma hlan lam tlung in. Zanniat ah. Caman, kin thuanthu te sik le fang hlan lai ah, Kawlram pui level in, luatlat yi lang tlang fang in he kin Pu Hlun Hmung tel awng na cia. Ca ta, tunia caan ah i ruat de hnak. Zeiman in Zanniat mi te he. Zanniat hming zong in he. Hming phu lo in, maw politic ramkhel thu kin ling lo man maw? Tunia ang dinhmun ah ziang man in Zanniat mi pa dinhmun in Kawlram pui level ah VC hleng ben lo i pa seng. Henry Van Thio tu hleng ang. Buchuk Aung San te let mat thu tu kin Pu Hlun Hmung. Kenya, zeiman a fate a tute kin ma dinhmun in hleng ben lo i pa sing. Cia ruat tlak, i ruat de hnak i. Zei kin sam i ni ti hnak. Kin pupa, i pupa Suahmun khua, Lumbang khua lam in, cu zah na per, sang rauhrau, bawi sang rauhrau um bang. Na pui Zanniat, ti hnak. Luatlat yi kin langtlang hlan ei. Mirang te kin uksan lai ah, Zanniat ram tiah record song a um hnak. Cami hming in feh dun lo in he. Mah pumcawm hnak lah sa sa tiah sing. Cu zah wan thok, hlan ai tu wan ṭhan ti ko lo, wan thok ti ko i. Wan thok per ca cu zah ai, pe hnak ngah man wan thok per le, a inn kua tu, cu zah wan thok, ai tangka ni niu te ngah ca hiam bang e, in a pui, Zanniat kin huap bul lo i. Kin huap ta sele tunia dinhmun ah, Falam myone kiti hnak song ah, top one hleng tu hnak tu, Zanniat ten awh thil siau hnak level i si. I rel hiam hnak tu, Zanniat te he, ramkhel thu he, kin feh lo he, kin ma kin khelh hnak i. Kin ham te Halkha te khelhnak kha um lo. Falam te khelhnak kha um lo. Tidim te khelhnak kha um lo. Cia man tun nia caan ah kinmah tho kin kul i. Tun nia caan ah zan mi song in zirsang tlawng ta pa zei nei pa sing, nei bial i sing. Bible degree BTh tlawng bentu bachelor ngah tu pa zei um i sing. Nei bial i sing. Ramkhel thu ah tlawng kai tu pa zei nei pa sing. Cuai khai a sing. Naingan ram ti hnak cang ah bia hnak he khan dun chin lo ti. Tunia Asia ram song kin ling hnak ah Singapore. Singapore ai a naingan doi ai bata tu yang i kukuai hnak a bata. Indonesia, Malaysia, Thailand, India, Laos, Lau kin i dun den hna. Burma, Myanmar naingan di, Bhutan naingan phit di te tamai nga zir bok ong hnal hnau sing. Cila ai sana kin he Myanmar naingan i pa sing maw? Luat lai yi kin lang lang pel, pin lung sa chuk dan mat thu hlana. Cila ai tu colony san lai ca ram sut dun hliat hlau lai. Tu nia cana chami san lai ah bu chuk Aung San te thon len mat thu lo kin he India ram song um sing lai. Zeitluk in kin hiam ni ti he ruat ngah ding. Hmasa India feh ca na per kul hal lo ci ni ngah. Fangfang niu ngah, city ngah, satpia niu te ten ngah lai. I naupang lai ah i pa tama wayam ah maulit uksu ah per ong de manin le pan chong ah tama wayam ah ling bak ling ni nga tung lung kizem i lo sin che phanat ti tung kabolik satpia ti a san pui le pakhat tu zei satpia a hang pui pawl che che dung he hi ing kho. Pai sek zo hang. Camanin tunia caan ah he zanet mi te he tunia caan ah a tung ding i sing. Kin khang so om, kin khang so rauh tin rel i hiam i tun zan caan ah. Na pui ramkhel hnak thu lamai a hling tu ten chami ten tu kin khang so lo zia zanet te tin he a lo ti tan khai. Amah te a tum tek hnak, amah te ruat hnak a khim lo manin kin khang so lo rauh tin tu tu chil pa la lai. Na pu ka kai khang so rauh tin i te hiam hnak rel tu veng. I ta fung. COVID-19 um lio man Kawlram tlung tum ming le kin innkuan ca tlung ngah lo in cia. Kin um ca mi tam rauh kin chi zawm fang in yang chiam i sing ti fang. Tahan bazar lama kai tu se online business te um. Online a chiam ca, ca song a khai zanet nu lam ling lo si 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 fang zanet mi niu ni niu te pawl kha online in Taluk ram a mai thilri te suai le angki te lai kai marin lai ong heng he lai. Thil he a hnawm zawng um ang pa in a phat hnak, hemi a hnawm hnak manin kin chiam hnak pakhat he um ṭeu i ti he i hlir dan i. COVID-19 ma mi tam lo kin thin a pui kho cami laksawng in kin zir ngah hnak Zoom ti le online business, online in sum lang dan tam ngai chiam i sing. Caben in ram kin buai hang manin ca hnaw le ah mi hrekkhat ten zanet he ti menma um kin thil lo i kin he miphun pui ve sing kho ti te pawl a ling tu ten le ram song lamai zeitia sing bet niau a ke nem tuar tu te pawl te pawl in tawk duna ram song ram pua Zoom manin COVID-19 manin ca cami in tunia caan ah ram ah ramkhel hnak a lut in he ralvak te aw i sing. Phai, ka tu phai ti. Ram neitu pakhat dinhmun in hemi he tu. Kin suak pa in kin co ngah tu hnak a khuin a yi maw? Kin lang thil ve hnak, kin pai tiang hnak te pawl he mi level, mi bangin he mi camran ngah tek tu tu kin ma zuam kin kul i. Pin lungsa chuk len hmat thu tu Pu Hlur Hmung phunpui Zaniat ten hemi a kin feh lo tu kin ma kin mawh hrimhrim. Bu Chuk Aung San khai Japan ral te do tu fangin Mahte kom dun ri le cang thil lo i he tukin policy bang dun lo hang ti fangin a kul fangin Mirangte kom i Mirangte thawn a rei kin rem cuang lo he tu kul fangin Japan te kom lala i politic kha ciang i tunia caan ah he kom a sing. Tun hnuah kima thawn cang thil lo i tia kima thawn kai lo hang ti fang kin kom lo hna te kom kin kul caan um tu lai kho. Tunia caan ah leilung vui ral vai thumnak cang tu angin Russia le Ukraine do dun hliah hlo cu ni thum dungah neh tuang te neh thil cuang lo. Zei i a technique thuthup thil thup um i cami thil thup he yang in ti he zanian mi ten ril tlang tu sawn he kan ning sawm i hiam i. Tunia caan ah kin ram ah kei American ah um ing le American tu ram pha ram nuam i ca American ten ning Asian mi ten speech, freedom speech um. Cen freedom religious. Nuam le biahnak nei thil, nuam hlah le nei lo thil. Non-religious in um thil i USA ah. Cemi ram sawm na pui ca zei sing ti fang. Kawlram mai uk duhnak, unu te san lai ai break duhnak, fon duhnak he Chin mi ten America na phuri sing tun he. American ten zaniat pon in biahnak nei thil lo si ti kin kham bul lo. Chin pon in biahnak hmang thil lo i si kin kham bul lo nak ko. Kawl pon in Pathian bia ning ma dai dai um thil lo i si ti kin kham bul America na freedom i. Cami ang yang Kawlram a kin daihnak tu. Na pui kham dun lala kin ma song song in Ngawnte um thil lo. Falam ke koi roi tu i si, zaniat te um thil lo, ti bawn thil lo tu hai su te pa. Sa lo rel hna kai cami pathum te hiang, miphun pathum te. Caman cami te song ah kin ngam meng tu lai maw? Thau in kal fara sing i. Tunia caan ah zeitluk in kin voi ling aw sing maw? Chin ur thei ruat fang. Leilung vum ah ei suang miphun he pai thliah thlo i kho. Ei suang te pai te fang. A pon a lai hmang tu, hmang nawn lo te pawl painak. Zaniat te he Falam miu ne ti dun hnak song ah rel a sing ko. Kai ei su ko khua long. Falam miu ne so minung 12 um i sing, lungrual hnak um tu ti le. Aw le na kai phoi si te kha um tu se lai. Mun khat per tlang sing ti se lai. Sian au. Hon kop dun tu ang e za CDF zaniat ram te i lo i. Ai sui te bi thil lo ti tu tu. Okay, ce a yin sin sanit lo. Ciang thian bia hnak ah khai. I khua tu te i khua tu i. He tu a hmaan ti i pom hnak man rel tu ing. Na ca hmaan lo le lo. Oh, a rel, a ruat hna tu ci ti iang. A hmaan lo he. Tin lo ruat tu ve minung ta hang freedom speech man i ruat hnak he. Vaccine ca hmaan i ti seo long. Keima pi dan te hnak man i ca tu a hmaan ber i, a dik ber i. Miphun pakhat ah pon Falam miu ne ah hymnbook le Bible lai thianghlim nei hmasa ber he zaniat te sing ko. I le a kon a hmang pa sing tun. Hmang hmun nei aw sing. Hmang hmun nei lo tu kin pai tu he san khat le kin san ah. Kin fate san ah zaniat lai bau tu i hiang. Bau tu lo hna zei bawn kin kul hi. Kin man op in hmang kin kul hi. Tunia caan ah ram song lam ten ram pua lam ah zaniat Bible bawn tu ti cia paisa kau i ti thu zai sing. Kin ram song ah mi pon hmang ah LBA le FBA um cia. A hmang tu mun kinmah in rin nei lo pui tu zei duh hna Bible bawn hel tho tum la lai. Em. Sawh dun, sawh dun ti dun hlah sing. Kin i hnak rel a sing i, rem kul hna rem a sing i. Te he kai tu nai ngai thiam long i na pui cia. Kin rem kul hna. A hlan ah zaniat te Bible hlan ta ber nei cia, hmang hmun nei lo in mi pon mi lai. Hmang, keimah kha Baptist teng, I khua hmun ah i naupang pa in Zanniat khua na pui Zanniat pon lai hmang lo in mi pon hmang in khua um i unau Roman Catholic RCN te lek ing ding khon ah Zanniat Lai Thianghlim, Zanniat la san tu nia ten um i. Bia hna ram kin i man tu pon lai i pong lai nei lo in miphun ti hna um thil lo i. Caman kin tu ram kha nei sing, lai kha nei sing. Ca he ruat sal kin ku. Kin ma dai dai pau cin hau ong a lai bon tum nel lo ca ong min pa maw, thil pa maw. Pathian a lai rel hna te he minung in phiat thil lo. Um roi kha thil lo. Pathian a kin bon Zanniat ti kin bon hna khe. Zanniat khua kha tawk tu lo i sing kho. Zanniat khua ti hnak tu Mirang pan rina run ni suak. Run ti pui ai ni suak hnak lam Zanniat ram i kin ti ca. Pi ai Lumbang, Khualai, Uibula khua 40 vum 50 dawn lai kin um. Cami hmuahhmuah he Zanniat song a ca. Zanniat song a tansak tanhlang tin he pon ni niu he tlawm niu khua ta hang hlan lai a bang dun lo hna um i. Caman ca Zanniat pon ti fang kai he i naupang lai a i khua pon he Lumbang pon ti um le ca Lumbang he miphun ua le ca, can fa Falam te Falam, Falam miphun ua dun le Malaysia fa i fim awk i timi tua rel zo tang kho. Ciang in he pon lai Bible nei cia hmang hmun nei lo in um cia. Mi hnuah le fantun nei sing kho, NTOT nei sing kho. Kin tham lo fangtu rial be tu e kin kul hna. Atu na version dang maw phun cang cang zuar tu, kona zuar tu i sing. Hai su kin lai tu i, ka tu lai tu lo ing. Hmang tu hnu ni bawn lo, Kawlram ah zei tu bawn la la. Hming ning dai maw? Pastor te pawl, Pathian na per pawl, MTh ngah dung in Bible let tun ru ruat mai. Zanniat hmel Bible Society bai lai bak in dah tun la lai sim. Khang sau no di lo i kho. Kai tu i puar. Per kha per dek in. Chin khai sia ai lo zia hna tu hmu ben lo pawl. Kun le lung in tu le Zoom a meeting a sing i. Lai pa hlat lo in. Hiam cang ui. Zong thak thak khuat anga himbuk lai rem tu dek hlan lai Malaysia kin bawl la uk sari uk riat lai bia le ka mang tu. A thal lai la la hmak kop tlang thil lo. A biakna association ding ben lo a himbuk kha rem lek lo mai. A um hna reprint. Kin tham lo le cami ang thiat print tu men mai. A hlun a thar mang thil tu siau in. Zanniat khang sau kin dai le cang te pawl rem a sing i. Malaysia, America na siama sui lon kai thawn in Bible te zuar tu fang kin ma puai nan lo phur cia. 5000 fang kin American dollar 30 ning zuar sa cia mi miat tu in puaisa miat tu dung in he Bible bawn mai. Hleng tu pan se fang kha le nga mun zi ning phiat sa tu ing Bible uk khat. Kawr mai 5000 le America 5000 le ning lai tu. Kona print man tia sing. Ce ruat kin kul hiang. Hming kin dai maw? A capa in, cami ka san lai ah, Bible vai ni nak bawni ti dung hming kin dai le kho ta com tu ngaw ni. Kin kul lai lo i. Kin pon kin lai hmang tu hmun association church ding masa tui. Hemi i pong hna tu kai tawan lang ing. Maw, pumpak cim tu hna um lo, khang sau tu kin dai in man hemi tu challenge dun ngom i sing. Caca, kai i stand tu. Bawn lai lo i man kham dun thil, fang tu kham dun te, bawn zom hang tu kham dun thil la, aya, bawn la la hang tu lai pah pah kin kul le tu e maw. Caman ca tu tu kham dun thil lai ah kham a sing. A ngai ngai cami ang bawn tu tu ziang. Leilung vum a Zanniat pawl kom he za kin ma meeting ko dun tu hnak lai masa nge. Kalemyo te, Kalemyo te lek Zanniat i lo pui. Mah te hlu tu rup rau ting 5000 bau tu. Kin ma bawn tu siang ti fang tu. Bawn tu se free kin zem tu i. Nga lo lo, welcome. Zuar tu ca ram pua. Hnukhum ber kha Bible Society ting tun lai san lai lai ba yang za nei sing. Ting 1000 vum Zanniat te Bible Society ting 1000 vum lai ba nei sing ko ti online tar dun tu la la kin hiam lai maw. Zak chi ka hala sing i. Pe le a sing. Caman ca. Zanniat song ah i lo le kho. Kin ram song ah tu nia caan ah myone a sin in kin um ti khai a pahnak zawn tu um bang e cia. Hemi kin dai lo man in raldohnak a lut zo i sing. Kin hiang cingkim te tu nia ca hai su ka tawng lo sing. Kin suah ke kin co ngah lo, kin paitiar hnak, kin pupa te bawn hnak te pawl Pathian thu ah Pu Thang Cin te Pathian thu lang ca, Zanet ram sawng ah Pathian thu te lang. Cen, ca lai te pawl khai Doctor Nei Sang te le Bible te kin let sa a cia, ca lai te he nei hmasa i sing kho. Cami ven ah rampui level in Kawlrampui ah lawlai i langtlang tu let hmat thu tuah kha Zanet pa Lumbang khuan Pu Hlur Hmung te tel i kho. Cami miphun pon lai ram nei. Hetikin um tu, tu hnuah a kon a hmang tu i hiang a pai na sing. Kin pai hiang kho tu nin he. Cama mi tuai rel hnak ram le bia hnak. Tuna Indonesia, okay, zei ram i Muslim ram. Kin Chin ram tu yang ram i Kawlrampui sawng in kin Chin ram tu Christian Pathian sang tu mi sing kho. Kin pon lai hnak te he. Ram sawng ah hmang tu te kin khawl tu bawn tu. Catan Association hming in LBA le FBA kha kop a sing. Ca tuah hman. Cami lo a chias zong in cami hnia um sek lo. Association ni um tu ca. Unau Ngawn te khai Ngawn Association um tu si ca LBA kop thul sin ca. Ngawn khua khawmpui le kho Ngawn la sa sing kho Zanet khua khawmpui le kho Zanet la sa sing kho unau RC te angin. Tunia caan ah unau RCM te ei bawn hnak policy he Baptist lo ka lut kin kul i. Cami lo hna lam tu. Kin pon kin lai hmang thil tu lo in Laizo te, sia ca lo rel hnak pathum te maw, cami te pon lai hmang in mah inn sawng ah mah lai hmang thil tu lo tu, ca tluk in kin voi ma hang seh. Caman, zei thawn kin bang i ti fangin, kin dinhmun tu ruat fangin tu. Media sawng a hmu i sing. Fa nei cia, kap hnel hlo fa dai awm dai. Cawm ben lo ha cia khai nin vui mi ba, mi ba ki ha ap thawn kin bang na Zanet te kin dinhmun. Kin dinhmun kin ca lai, kin pon kin lai te hmang tu hmun bawn lo, Bible tu rem tum hliah hlo lala. Hymn book tu suah lek lo, cafang rem tum hnel hlo, bawn tu hmun kin te lo, naingan cha te hmang roi tu maw? Ram sawng kin hmang lo hna. Man hemi he, bia hna kai pawl kom, deacon te tu seh, pastor te seh, rau ngai ruat la sing i, tung ding sa la sing i. Heti tu cang thil tu lo hiang sing kho. Cen, miphun ah na per tu tu hnuah lo ah kin ral lian ra um tu lai. Hemi, khal cu ralvang kin aw ben ah cu zah thar pakhat khat um le i ngai kho, i lo le kho kon tintin maw um le tu hrimhrim, ral he dap le tu lai. Rei le, rei tu maw cam khat tu tu Pathian le kin ling i. Cami cam cu ah kin Zanniat mi sungin miphun zuar in cu zah ding thar ah tangka ngah hiam tu kin um tu lai. Cete he kon tin tu nia pa in pawlkom nei tu i sing ti hnak he. Ram pua ram song he cami a um thil tu lo hnak in ralring kin kul. Ciang te he do tlang kin kul i. Camanin hemi miphun le ram ti hnak ah tuntu mi u ṭawl hna i manin tia sing kho hnuai lam caan ah kin ram he kin man hmang dun thiam kin kul, ruat hnak pe dun kin kul. Kin ram he Chin ram lam ah a myone tam, myone pahnih lam ah kin ram tlawh lo in Kalaymyo ai thil lang thil lo i le a chet a chia cia ngai sipuai nemi pakhat i le set yung te, company te he kin khuapui, kin district tu tu vuivula he kin ma cawi sang ngin hotel te sa tu, kaki pupui te bawn tu, kin ram he mi kut song ah zuar siang tu lo. Cami ang niu te pawl he zirh dun hna ning le sawm dun hna niu te he nei tu hnak tu, ram cang cang upa te khai he tawk dun hnak te he nei bet bo kin kul i. Tunia te na ralvang awman Zanniat ralkap te Kinmah thawn kin ruahnak ban dun lo ah mawh hluk hlah si nge. Hemi te um hnak man tu mi midang ten Zanniat tirin kin ling lo, khua kin ling hnak te Zanniat he kin ling pannak kho. Kin pu Hlur Hmung ta Zanniat tin mi kin ling sa lo nak kho, Lumbang pa ti kin ling sa nak kho. Doctor Nei Sang kha Lumbang pa ti kin ling sa, Zanniat ti kin ling lo. Tun fangin hemi um ma kin miat hnak tun ya caan ah Zanniat te kin ti. Cuman cia, Zanniat te ti fangin Malaysia i hleng om lai ah, kin tu kin khang hmun ah tu a cik a lian hmang le a beuh a ngaw pakhat tu zei cang. Cang ni um fang aya hete khua tu zei pon i pa Zanniat ah, Zanniat pon lo pui din he ruat nga ong de ca, Zanniat pon a cang thun ca ca um khua pon in ti ca, khua dang tem man ca kin aw suah tlawm mi he dang dun lam hna um i le cami song ah khai he hrekkhat te kin tu siphuh ti kau ca sai ti ang te kau na tiang ni he. Caman cami ang miniu ten khai he Zanniat ram song ah he pon he tlawm ni niu dang lam hna tam ngai nei sing. Cami lak song ah hmailam caan ah miniu ten khai kin ram te he mi zaran mi te anga kin dung thil tu hnak in tu, ram khel hnak thu lam ah tlawngkai hiam tu um ten khai tu seh. Tlawngkai tu i tha ning peng. Bible lam a kai a sing i, doctor lam fimzir hnak lam, nuncak hnak lam, doctor lam khai kai a sing i, sihni lam, tawkhawng lam ko phun cang kai a sing i, khangso tu tan mi te kai tam hmur ben a khangso he, kin khangso tu mi kai ong lo hnak ai hai te he mi bawn lai lo ti a bawn. Sipuai mit nei in mi te bawn ong lo hnak bawn fang a tauh khe ngah thei, dinhmun pha ngah thei man. Tu nia caan a Zanniat mi ten, ramkhel hnak lam ah tlawngkai tu kin um lo man in cabiak lam he usa pe a sing i. Ca pastor te lam tu kin tam rauh hlen. Cen, tu nia caan ah hemi khal cu ralvang kin aw hlan a yang cang ong i ti niu pakhat niu rel i hiam i Zanniat mi song ah phun hnih a kin um a ca hau dun hnel hlo he, chin ro dun hlah sing i, cu dun hnel hlo hlah sing i, hlan lai ah, NLD san le CNLD san cam khan niu rel i hiam i. Calai khai unau rori kha pon dun, thil lo kha khat kha vit dun hiam tu ang rori online a hau dun ca. Jui ko poi ben liau fang NLD ne kho ca, kin veng sen hiam ra um pa la lai sing kho ca. Tu nia caan a khai cang pa ṭhia in dun he. Hemi ang cam fang kin ma la la he ra u ze mi ko laka, group song lama rauh zen ti dun hlah sing i, miphun pakhat i sing kho. Mi ten, Zanniat te la Zanniat te cik dun ngel hang tia, kin vek sen kin voi hmuah kin hmu ngai. Ceman cia, Zanniat tlang tlang kin hnak ah, hmailam caan ah kon ti tu, hemi ben fang kin rem tu thau thau lai kho, chi khat i sing kho. Pon pakhat nei sing kho, ram pakhat minung kin i man in cia. Mi ko laka phorh dun dek zong le hau dun dek zong i sawn lo in tha pe dun in he. Aw, hiang te he zuam kin tlang kul i sing kho. Hmailam ah ciang te kha bawn kin kul i sing kho. Kin ruat hnak pahnih um hnak kha rel dun, rel dun in za awi dun in he phiar dun chem a sing i ti he. Mi te dan he zir ve zan zo kin kul hiang, kin cui hiang ti niu he. Sawm dun kong in mi tuai Chin sung ai um ze hnak kha ngel ngau pong hnak man puak hnak te pawl tu ruat lo i le kin puak tu bul lo le ca he ruat ze kha tu kin puak ngel ngau ca. Ca niu he tu upa te lungfim sawn ning i man, kin ling sa thiam tu kha um la mi sing le pongsual hnak te, Pathian hming in ngaithiam dun tu le in khai sawm dun ning, i hiam i caan te he, ap le sa lang. Ihang. Pa Bawi Cin Thang nei hla. Ile rong khat tu ben hang sing kho. Ca, Pa Ram Lian Mawi he khawm caan nong tu hang le kin tu North America um pawl i sing le. Ca, pehzom ben le sing kho, pehzom a sing kho. Zanniat te he thu kin dai lo, kin tha zawng ngai de le. Ralum ah tu i pa he thuanthu lo ngan ve i. Zei ti fang cia khuasen meeting ko fangin ai su kha kawi nuam de lo man cia i pan cia inn in mah san lai ah tu tansui man cia tansui a mik bangin cia meeting i nawn lo in cia i pa mah thu niu cia lai hna niu in sem siat zo hang. Pa tu khuapui te tu var var pa ralkap uk a kin uk i meeting kha kin ko nawn lo i ti cia tun ban rel le i pa zawt le salfang ai su meeting kai nuam lo pui tu a kon ti cawh tu ti tan kha kawi nuam cuang lo fang tu ti kul bang so hang ti ong le thu kin daih do dan he Zanniat te he a lar ngai. Cutia uk dun kul bang a um so. Tansui uknak he kin daih io, kin ngaih io so bang. Thu daih deuh kin kul, zuam deuh kin kul, ti he sawm dun so dun bet ti sing. Li le cia tun bang ah cia Falam in kin uk man Falam mi ti dun sio pang in sing kho tu. Cia kon ti rel ah sing ti fang tu lin bai in Zanniat te kin ling thei tu hnakin Falam mi muah dun thuah kin i man cia. I le kho Falam in uk hnak he Zanniat ram he Falam in uk ong man cia Falam mi a kin cang i le kho tu. Tun Kanpalet lam, Paletwa lam, Matupi lam, Mindat lam ban he Falam in uk liang i se lai. Cia Paletwa lam ai te tang Falam mi ti sio tu hang maw? Chin mi in huam hnak he. Cia Falam in uk liang hang se lai. Tonzang lam, Tidim lam ban tang. Cia Falam mi a cang sio tu maw? Ti he wat kin kul. Cia wan cia Zanniat ram he Falam ah uk hnak um ai a cozah in ni wing sana Tidim bawn man in kin he Falam mi i lo i sing ti he ruat kul ngai. Cia tun bang ah Kawlram lam ah kai tu seh, ramdang ah kai tu seh. Cia mi Falam fang er puai ah tel kin tam ngai. Cia poi ngai. Zanniat pa, Zanniat nu kin maniu. Dawngpui hal ve lo. Falam fang er puai ah tel le a ngai pah. Sam tu puak par bial hang. Zei kha thuruat lo. Tar thi kin thi tu men ma hang. Kin fate tu cia Zanniat te ti khai lingruai ben am lim lo le sing kho tu cia poi ngai hang. Kin pai. Kin pai ngai ngai, kin pai thuk te te ti thu he lingtlang kin kul. Cen pakhat neu tu ruat thiam deuh kin kul hnak ah i ruat hnak tu zei ti fang cia. Zanniat tam sawn in ti ngawn a sing kho. Zanniat tam sawn Thangpawl area lam i tu seh, Suangdawn area lam i tu seh. Cia ta a he lam sawm le dawngpui na i sing. Lam sawm dawngpui na i sing cia tlangpui ling bai ber in September lam sawm. Cia October dawngpui bawn i sing. Ina pui ai Ngalsip area he khua tam tha pui tu a lingban rel le sing kho Lumte area lam ah he dawngpui nai bul lo. Dawngpui ti hna puan phang ka nai lo ni te tu. Cia October dung a bawn ve ti nga sing. October dung a bawn le dawngpui thawn 99% tu bang ti a sing maw za a za bang. Ina pui ai ni te tu dawngpui ti puan phang nai lo man cia lam sawm ti kau. Cia Lumte ah dawngpui ti tar zer tu tu ani te hrang kai bul ve lo. Lam sawm lek nai hang tu. Cia a bawn tu dawngpui bang ni le cia October a bawn ti hang sing. Cia i le cia kai he Lumte area lamte hmai sawn in. Cia kai he lingthiam kin kul khua dang lam ten, khua tam sawn ten. Cia cia kin Zanniat tlang tlang song a puan fang niu he. Dawngpui nai lo um, lam sawm ti kau, dawngpui thawn bang. Cia cia khua tam sawn ten cia lam sawn le dawngpui nai a cia Lumte khua lam sawm bawn zer fang. Tun tu lam sawm lo pui hang, dawngpui ang ti hau de tu, Lumte te tu, kap tu de ki ang, kap bur tu ang ma te khop khop puan in tu maw, kap tu bur in a bere. Cia cia ti se lai. Tun he second row man tu lai in ruat sing lai. Cia kin he mituai rel hna ang pan CC a tel pawl i sing le CC a tel ang i si. Cia heti bang hang he CC te si tu lai CC te kong hoi dun dan mi rek uang he tapung bang ang he. Ti a cia Zanniat pa ma puak par bial ve hang ma tu. Cia za ral tawng thu he mi lennet kaing ralvang aw a cia tawhlan yi maw tawng thleng hnak bawn ve tu te he. Cia zei kha ngai hang lo. Ca pakhat pahnih CC te pha lo tiah khatlam CB te pawl a rel sia hnak he Facebook i hmuh dek dungdung, Messenger i kuat dek ti dungdung tawk bial i. Cuman cia rel hiamtu um le sing ko ciang te pawl kai he CC a kin tel hnak he, Zanniat te CC a kin hleng hnak he, kin dinhmun zei ang tluk i kin nei ngan hi a pha lam i lo im. CB a tel sing lai zei ang dinhmun i um ni sing, CC a kin tel nga he, kin dinhmun sang a hleng i ve lo i sing in, daihro pa ti ṭio hna ang pa in Chin level hleng i lo i sing in ti he, mipui te kin kul deuh tu bangin dak i, cai le kai tu host kin lin ba in tu kai tu khawm hau tu ing le ca, khawm ning hau kong in cia agenda bangin in suah a kho, tu rel tu hna tlangpui ah. Ca CC a kin tel hnak he, rel phari tu bang in mipui te ling thiam ngal de lo i le. Ca tuna election khai um tu i le cia niu thawn second round bawn a sing ko cia tin cia in hiam le kho tu kum hnak na niu bawn form a sing kho. Ca khawm feh man lai lo khai thei le cia Pa Ramlian Mawi he man remcang le kho mi tual bang pa in second round bawn cia zo a sing kho. U Ramlian Mawi U Bia he man na remcang maw, zei ang ni maw? Man remcang lai lo bang le kho, Pu Thang te, Tluang Kip Thang in cia, cia mi te pawl kin ruah rih sa le, election thu hlai tu seh, CC a kin tel hnak Zanniat te zei ma CC a um, ning tu Halkha te ning cang hang maw, kin ti liang te pawl le mipui te rel caan in caan hong rih sing lai. Pu Thang te kin thok suah tu lo, U Bia man lo bang e. U Bia man aw sim. Ok, man lo le kha kan man thok ngawn a. Hi hang. CC kin ti hnak tu Chinland Council, CB ti hnak tu Chin Brotherhood. A pawl hming in, pawl ti a sing maw? Pawl kom hming in tu Chinland Council ti hnak tu nei ngai hi phuai si. Council ti fang in tu phuai si men ma lek i lo a suya. Brotherhood ti hnak tu mahamik ti hnak hi. Tuna leilung vum ah Muslim Brotherhood ti um na. Ca kon zong khua Muslim Brotherhood ti le ca Muslim Brotherhood te pawl he jihad hmang le bai lo maw? Amah te Muslim dan in ral tho, terrorist bawn dek ca rel nuam hnak tu ca he. CC tu nei ngai hi phuai si hming ca council ti hnak tu ram ukchuk hnak, ukchuk hi a phuai si hming i. Brotherhood tu ral tawk tu, ral tawk tu ai cia mahamik phuai tu hming. Ti si lai, ca ti pungsan in. Cun, tuna lampui pahnih nei bang ah kin suak i. CC lampui le CC lampui lo ti ngawn a si maw? Chinland Council ai lampui le Chinland Council lo te pawl ai lampui. Tuntian in Chinland Council lo te pawl in lampui he tuntian zei ber a lampui ti he kin fian lo i. Zei a dah i ni ti he kin fian lo i. Chinland Council in tu constitution te tuna phat cia zo ha. He Chinland Council a ding hnak tu anih tu a ding hnak tu he revolution caan song ai hmang tu hnak le. Revolution in cia, revolution in cia Chin ram ah, revolution ben in Chin ram ah mipui te pawl thawn in election bawn in lungthim tlang in cozah ding le sing kho. Cia fang in tu, cia fang in cia federal constitution pui a dang in feh pui tu cia ni te ready le ni. Tun lawlaw se ah Chinland Council in tu ram a cozah ngaingai ding hla le hemi revolution karlak song ti khawl tu hna. A cia song ah he zeiman remcang i ti fang in cia, kin remcang i ti fang in. Chinland Council ah cia 2008 a chi khang upadi bangin fehpi lo i. 2008 Achikan Upadi tu Chin ram he khua in kin uk i, khua uknak ram, township, Falam Township ti, Hakha Township ti, Thantlang Township ti maw, catin cia township pakua lai kin maw. Catin cia township bangin kin dah man cia tun hlan lam in he. Township ah kin um man cia. Cia khua a dintu le a neitu ber a ruat tun te tu a cia miphun bang a ruat tu. Cia kin te pawl khai cia kin miphun he. Kin miphun he Falam tinak township song ah kin dah man cia Falam peng ti le cia. Falam mi, no ta fang tu Falam miphun ti kha lo suak le cia Falam, zei i, hnahthlak ti tin tin kha suak lai. Hnahthlak ti na pawl kha za awng la. Mizo te tu Mizo hnahthlak ti dun cia. A cia hnahthlak tu Lusei Mizo te pawl lai pon ka hnah lang ve maw ling lo ha. A cia hnah Lusei pon hua, Lusei pon kin ti hnah, a hmangtu te he Falam peng ah tu, a hmangtu ber te he Hualngo te i lo. Hualngo te le Falam ten le tun teng cia a ral sai dai lo tawng thliah tlo. Cia a cia mi pon ti tu maw hnahthlak sawn cia tu na Falam hnahthlak ti le i sakul lo ne maw Falam hnahthlak kin ti. Cia bang khai um hna. Cia khua in uknak ram. Khua ti hnak tu cia Falam in uknak ram hmuahhmuah cia, Falam khua in uknak ram hmuahhmuah cia. Hetian uk te se, hetian cia. Hakha peng tian tian khai Falam in, Falam khua uk se lai cia, Falam mi cang siau tu maw, maw. Matua, ning rel bangin cia, kin rel bangin cia. Falam ah tu miphun cia zah, ti le, cia Falam hnahthlak song ah miphun cia zah, ti dun cia tun cia feh pui le. Khai. Kin hluak hmuah kin am ruai siau e. Thungai tu khua in uknak ram ngawn na ber e. Cun a pui khal khawh kin bawng sia hnak tu zeiman ti fangin hlan lai ah he Falam tunai Kawl ralkap cozah ding hlan lamah, cun Kawlram a ding hlan lamah hemi Central Chin Hills uk dun hnak kin sik fang cia Zaniat ram he Taisun, Taisun tia si maw? Taisun san lai in he Falam khua in kin lo uk awng maw? A cia man cia, na ta lam tian in Kawlram a ding hnu a fang in cia, fang in khai cia Falam khua in uk hnak a cang. Cia kin man lala cia Falam mi a vua a duh. Cia kin tuan thu kin sik le ngai ngai fang in Zaniat mi he zeiman hlan lai ah Falam khua, Taisun in ding hnak Falam khua in kin uk awng i ti kin sik le ngai fang in tu cia a ral dun man. Zaniat te cia Falam Taisun ral hnia ah Taisun ral neh lo man ai Taisun in uk hnak sal bang in uk hnak ram. A cia man cia Falam ram ah kin Falam uk hnak hnia tun, he Falam Township tin uk chuk ying te um hnu a fang um tian khai cia, cia ti kin tak hnak awng na ber khawh e. Cia cia i le cia lam thu tu sau zeng khai rel rih lo nga sing ko. Chinland Council, Chin Brotherhood thu ah, Chin Brotherhood in tun tian in, ani ten cia bang thu, constitution tun tian zei kha nei lo. Zei lampui feh tu mi. Federal system ning dai fang in tu, zei federal system ning kin dai i ti. Tun tian a rel pha um. Chinland Council in tu federal system fehpui dan tun ah, zei bang i fehpui i ti fang in. Tun hlan lam ai township in um, township in uk hnak ram te pawl, cia te pawl, cia ram te pawl in he, cia ram he ram pakhat bang in um hiam le khawh um tu he. Cia lek zo lo, miphun in uk hnak maw? Miphun ei ram te pawl khai cia um thil tin cia, miphun in um hnak ram te khai ding thil, cen township in um te khai ding thil, cia pahnih kom siau in he ram Chinland ti hnak ram din, tin cia fehpui i. Cen, cia tan cia ram pakhat ṭen in he palai cia Chinland Council ah, upa thlah ti ngawn a si, palai i lo, upa thlah cia leading, Chinland Council leading committee pui ah tel lo. Cia cia, Ning tu minung, ning tlawm deuh man, ning tam deuh man maw, ning tu cami deuh man ti um lo. Bangran siau in Chinland Council ah he a vum ah tawk dun siau, tel tlang siau. Cia he federal system i hang. Tuna Kawl te pawl thawn ai kin buai hnak, kin sik fangin zei i ti fangin. Kawl te tu ram pasarih nei. Kawl lo te pawl tu ram pakhat ṭe le kin nei lo. Cia a vum lam ah parliament pui ah tohkham cuh dun fangin cia. Kawl te tu automatic in cia tohkham tampui nei kul ah suah cang zo. A miphun ti fangin le miphun pakhat lek i lo. A ram le cia zah nei lo. A bai zong rel le sin. Cia man cia federal system ah kin, federal system ah ti, cozah ah thurel tu fangin, vote ah i tu seh, thu le la i tu seh, Kawl te he, khia cozah lam ah neh thil lo i sin. Cia bang thotho in cia, tuna Chin ram kin ding fangin khai. Heta Kawl te pawl thawn ai federal kin ding hiam hnak tu bangran in tel cang thil tawp in tu cia federal system ah Kawl te pawl thawn he bangran in maw camran in tel tlang in daih. Ciang thotho in Chin ram song ah khai camran in tel tlang tu he kin daih. Cia cia tuna Chinland Council in he a constitution a cia he a feh pui i. Township system daihtu te tu ai su te i. Hlan lai, hlan lai te si. Tun hlan lam pah, he hnotaber, 2008, dan hampui hmangin fehpui hnak ukchuk yi kin sik fang hai cia. Township system ah tu, a town, chia town, chia town, hni ah kin dah siau. Zanniat, Zanniat ti hnak tu, a bai zong rel le sing tu Falam. Ukchuk hi hni ah kin dah. Cia matuak kin rel bangin tuna a tang ngai kin cang hnak tu cia. Falam ti fang tu a nei tu um ngiau e maw. A nei tu um ngiau. Amah te ai vuah ṭhiah tu um. Amah te song ai kin ma thu lo tu. Kona khai um, kona khai ning thual tu hlah. Ning hleng hlah. Ti tu um in. Cutin cia he, tun hlan lam pan tun tian ai Chin Falam peng ukchuk hi kin sik fangin cia. Budget a tlok fangin tu. He ram hrang ah tu he zah tlok tu seh. He ram tu kau deuh manin cia a tam a kau zah bangin tlok tu seh. He zah tu minung, he zah tu minung tlawm man cia he zah tlok seh le, he zah tu minung tam man he zah tlok seh le. Ti lam um lo. Central system. Heta a Falam township system hni ah top down system in kin uk. Cia man cia Falam office ah tohkham cuh benben. A cozah lam ah a kon ti tin maw tohkham cuh benben te pawl cia thu nei men mah ha. Budget mahmah ten aw a siau. Cia man cia, office, hemi township office ai, upa te tok benben, angruai benben, cami te fangin tu a cozah budget ngah ngai kho. A cami te pawl angruai ben lo te tu zei khai ngah tu lo. Cia ti dung cia kin cang. Cia lek zo lo township system ah tu cia tu nai 2008 a chi kha upadi bangin yui kau pue bawn zo hnak te kin sik fangin khai cia. Pine level ah tu cia, pine ti ngona si maw? Hemi state level ah tu Falam peng in he palai pahnih le nisuah lam le nitlak lam, nikhum lam ti le kin khan men mah ha. Kin palai te pawl in tang ram a chi ni sikin kin hoi ben aw. Hoi ben cuang hlah, thu cuh benben, mah khua, mah ram hrang a cuh men mah. Cia man cia, a party zong i tu seh, a cia, a Falam khua in ukchuk hnak lam i tu seh. A cia mi a cuh benben te pawl ai miat hnak, thuneih hnak, tohkham ngah hnak, in cang men mah. A cia, cia man cia, cia bang system, township system he kin pha lo hang i. Township system tu na si nga sing. Ramdang ah, Chin ram ah kin khang le, Kawl ram ah kin khang le cia. Ramdang kin hlem fangin tang. Mizoram ah tang. Township system hmang aw hmang lo. Nong ber ah. Cia le khaw ramdang democracy ram te bang ah USA ah kin Chin mi a tam ber. Township system hmang aw hmang hlah. Kei tu na Canada ram a um kho township system, township ti hnak khai ling hlah. Cia bang khai um hlah. Australia te khai cia pa. Na pui khal kho cia tu na. Hlan lai pa ai ukchuk i fehpui hnak township system daih thuah tu tu ai su te i. CB te i. CB kin ti fangin a lu ber tu ai su hang, a bai zong rel lo lo a sing ko. Thubuan tu ber le thuhoi ber tu. Kin in hnen te. Ziang nge, ziang ha, ziang so pon hmang te. A cia te hang. Caman cia, kin lampui pahnih a cata kin bang lo hang. 2008 a chi khan upadi hmangin ram ukchuk dan, Falam peng ukchuk dan bangin fehpui hiam thuah CB policy. A tau cia policy in feh nawn la sing i, federal system in Chin level a kin vekin bang ran in tel tlang a sing i. Ti ai fehpui hnak Chinland Council policy cia pahnih he kin bang lo i. Tin tun caan ah he lampui pahnih bang dun lo hnak rel hiam lo le zei rel i, Halkha te pha lo i, CNA, CNF te ning kin zo, ning zawl i, a cia e, cia e, tiin he policy le lampui tu rel hiam lo le miphun le miphun, Halkha le Falam khua dun hnak le rek dun hnak tu atu nak pastor te tian in, kin thih tian in, Falam te in tu Halkha ning tawng tu tiah pong thliah tho online. Cung Pathian min pastor te cia bang pong he Falam pengpui hrang hmui fukin penin ti thei ruat pha tampui nei na sing pha. Tuni tun caan ah. Tunah he kontin Kawl rampui he, Burma, Myanmar rampui he, federal rampui kontin din nga sing ti thu tu rel hiam lo ha. Cun Chin rampui he kontin federal system hmang thil tuin constitution suai tlang nga sing ti khai rel hiam lo ha. Tunah CC le CB in cia Pu Lalduhoma hmai ah sign thu le CNC, Chin National Council ding tuin sign thu zo hang. Cami sign thu tu fangin tu ram kong hoi tu dun tu dan constitution rel kul hang kun tian rel thil lo i. Zeiman kin lam, a lampui he pakhat khat sawn in tu lampui he rem kul hang e maw? Township system kin daih thuah fang tu a kontin federal system tu ngah tu. Centralization, top down system, a paw lam in, a vum lam in tin nem thu ai uknak system feh tum men, feh tum tu le veksen bang ran in tel tlang in ram ding nga sing ti hnak a cami lampui he kin bang dun thil lo i. Caman cia tuni tun caan ah tun teng ah Chin mi te kin buai hnak he Falam le Halkha buai hnak i lo. Na pui kha ka ai su ten Falam le Halkha buai hnak in thu he bawn thliah tho i. Zanniat ten zeimah Halkha kop pa si i, Zanniat te tu Halkha ram ah um thil pa maw ti dung in khai pong thei ze. Cia tun nai khai cia Hualngo te tu cia Halkha te pop, Halkha hni ah, Halkha um thil lo ti dung i lo. Tlawm dung he Hualngo thu khai rel ri a si. Zanniat ten kin ling kul i ruat hna. Hlan lai ah he Hualngo he a miphun he, he miphun te he tun hlan ah tu Tlaisun kin ti hna, Tlaisun Falam thawn ral tawng te pawl i a bai zong rel a si. Lo ral tawng te cia Conbik te san lai maw, cia lai san lai ah ral tawng tu te kho Hualngo te he a tawng sa tu a tel ve. Kin Zanniat ram lam tian rin hlan lai ah kin sim awng tin cia rel i. Cia na pui khal khawh san thleng zian zo hang. He Kawlram ding ai 2008 dan hampui nung ai election vei hnih um zo ai kin kong hoi dun dan, ram uk dan te, a Falam peng huap ai kong hoi dun dan te sik zian zo fang cia. Hualngo ten kin dinhmun in tu, kin tu kin man neu in, kin ram tu kin man neu in um ve kin hiam hang i, Falam Township hni ah um kin hiam lo hang i ti hang. Cia thu a fehpui hna he tunah Falam peng a neitu ing ti ai kin kut ah um i ti a ruattu te pawl in Hualngo ram cia sim i hang. Ning dai in khai dai lo in khai kin hni ah um tu i si, Falam ram i, ning ram i lo i, ti thinlung nei. Cia cia a cang zo hnak i. He hla hmasa lam, June, July hla lam ah CNO, CNDF in cia Cia Hualngo ram a sim khai cia a ciami thu ber hang. A sim thilhnak amah lamah maw, i khelh bul lo i te i amah te lamin a relhnak te cia Falam ram cia i hang. A thupui ber ah. Cia hemi ram uk ngah man zei ngah tu e maw ti lam tu a ciami business tu dah ria sing na pui la a nei ngai i maw, a ram thu ah tu cia hang. Cia a ciami mi ram cu ram Hualngo tawng hnak ah ralkap lakah cia kin zan te kha pa zei lo tel ve ni maw tu ling ve maw. Kin poi ngai de, kin tel tu hmun le tel tu hmun lo te khai cia kin fiang de lo, kin zan mi te. Cia cia tunai ah a tak in thil cang zo hnak i. Cia bang tian tian kin hleng tu te ai sun khai um lo i cang zo hang. Cami a cang lai fangin cia zei cang i ti, zei dinhmun kin hleng teng i ti fangin. Tunai Tatmadaw te Kawl in cia lai, tunai Falam peng lamah lut tum in cia khia Kumang lam in khia lamah feh. A cia cia CC ralkap lam te in kinmah CDF Zanniat ram te khai tel maw? Kin ralkap te khai tel, CC ralkap lam CNA te pawl thawn cia, cia he Tatmadaw ralkap te lo kham in cia, thih tian in ral tawng thiah, cia lo tawng thiah tho. A cia teng lai ah tunai CNO in tu cia Hualngo ram sim CNA te khai rek ngah, cia pom ngah, cia Hualngo te khai maw, cia tin kin cang le cia bang dinhmun kin hleng tu ti he ai sung khai cia tian tian ruat ngam lo i. Nan pui a tak in kin cang peu peu hang. Cami ruat fangin cia aw tunah kin piah tana tia si maw, Kawl pawl kha bang si. Kin buai hnak he nai ngai i piah tana lek lo i lo le miphun piah tana. Miphun le miphun zuam dun hnak. Kin pon miphun ti ngawn a si maw? Miphun le miphun zuam dun hnak a cang kio. A kon tin Chin ram pui ding tu ti lam um lo. Kon tin Kawl ram kin ti hnak Myanmar ram pui he kon tin ding tu ti hnak thu hlum liau hang. Falam le Halkha tawng dun tu ti lam sawn a tunah pastor te pawl au ling. Lungsekul ngai tin ruat. Cia tunah 2025 tun kum December ni 28 panin election bawn tu ti cia tun cia ralkap cozah lam tu phuang zo hang. A cia cia a tel tu in pai tliang thliah tho lala hang. Tunah online lamah rel lala. He kha si lai. Kin tel a pa tho tho i neh tu cuang lo man cia neh tu lo ta in tu cia tel nga sing kho kin ben tawk in cia, a miat lang nga sing kho ti lam zawn tunah Falam pon hmang lam te in tu cia online lamah thu hlan lala thiau hang. Cia a cuh tu te khai um tho tho, a hming te tu a rel pha lo man. Cia ti fang si tunah ruat nga sing kin lampui he. CC, Chinland Council in tu tun tian ah a fehpui hnak tu federal system, Chin rampui in he federal system he tun tin um rak practical in hmang pan, kin hmang bang i he tun hnuai lam a khai he time pha sawn federal system hmang thil nga sing ti he a tum te. Na pui khal khawh khat lam te in tu no, no, no. 2008 a chi kha upadi ai tel hnak township system i uk dun tu ti cia fehpui hiam i ha. Cia fang tu 2008 a chi kha upadi daih hlen in cang lala. Cia man tunah 2025 kum December ah ni 28 ah yuikauhpuai federal election bawn tu ha. A cami election a tel kin hiam tho tho fang ni tu zeiman ral tho di pa si. I lo maw? Tho kul lo, thili khai kul la. A ngom pai Min Aung Hlaing in zei rel i. Cam khan ning uk tu le, ca ben ah yuikauhpuai ning bawn tu tiang cia hlen e. A tun fang tu, a cia yuikauhpuai a tel tu tu kin sau rauh lala thiau ha. Kin nei ngai hi he zei ber i ti he ruat kul na sing kho. Caman tun tum he Spring Revolution in kin fian, thil fian ngai hnak he i ruat hnak pakhat tu zei fang. Kin ma Zanniat dinhmun in khai tu seh, Chin dinhmun tu seh. Ram politics he lo ling lo na sing kho e ti he i fian i. Kin fian. A fian ngai tin hmui. Ram politics ram he konti bang ukchuk yi he feh pui pha i. He ukchuk yi pha, hemi ukchuk yi constitution te le atla hemi a pha lo manin he ti bangin he kin dinmun kin hleng i ti a ruat lo. Ruat lo ti he kin fian i. Cun tawhlan yi kin lut khai ukchuk yi kontin, ukchuk yi he konti bang pungsan in thleng sa i phan i ti khai ruat cuang lo. Ci nat lo maw, i ang lo, i daihnak i pe lo i si ti ai cia naupang in upa tawng pungsan deuh in he thinso, thinro tawng, a zeiber hrangah tawng, zeiber na daih i ti fang tu rel pha nei cuang lo. Cabang dung in he thinso revolution kin cang ti he tun dinhmun ah tu a tam sawn tu cabang dinhmun ah kin hleng. Na pui khal khawh cami lakah a cen cia lek zo lo. Yuikaupuai um tu ti he tunah kin fian ngaingai ha. Yuikaupuai um tu nakah so lala law cia fangin tu. Yuikaupuai tel kin hiam fangin tu. Tun hlanah Thein Sein asoya, cia hnu ah Suu Kyi asoya, a cami asoya bangin cia tunah tel lala kin hiam fangin tu. Zeiman ral tho di pa sen kul lo pin ti khai ruat kul lala ha. Minung hi zah le kin thi zo, kin inn te le hnawm siau lawn, kin ral kin tlan, kin bawa te sung siau. Cami a liam cia i, hemi kin buai hna kan ning sung hna mawma tu ning rul sat, ai sung kin rul tu lo, ning rul tu lo. A thar in pan kul tu lala. Kin fim maw, kin voi maw ti khai ruat phan nei na sing ko. Zah nia te khai. Chin ah he ṭhalpau ral tawng hnak ah a hmasa ber a thitu le a tawng ngaingai tu Zanniat ten ham pan aw. Na pui le Zanniat ten nai ngai yi ling awm, ling cuang lo. Kin feh tung hun lampui ling awm, ling cuang lo, a ruat cuang lo. Tuni tun caan ah. Catian tunah kum 4, kum 5 kin bo dawn hang, yuikaupuai kin hleng tu lala. Zei lampui tuni tun caan ah rel pa si. Chin huap pui zei ram lampui he maw, zei ril pa si. Cia bang thotho in Zanniat kinmah, Zanniat miphun hram ah, miphun dinhmun le a ram dinhmun i tak zei lampui ril pa si. Ruat kin kul na kho. A liam cia si nga sing kum 2010 election le 2020 election karlak ah Zanniat mi pakhat kha MP ah tel ban lo na sing kho. Tel ban lo. A tel tla minung kin um lo khai ting khai pom thil pah. I la le kho, a zuam ngam tu khai kin um lo. A zuam kul in khai ruat lo. A cia tau kham tu midang hrangah vuah thuah Zanniat mi ten. Kin poi dan tu Zanniat mi ten. Election voi hnih um zo hang, a cata khai. Aw, Zanniat mi ten ram thu hla MP maw, tunai Hlutdaw tau kham zuam nga sing ti khai um cuang lo. A Zanniat mi a cuh tu bing khai me pe hiam cuang lo. He tau kham tu he te hrangah kin ma thon seng lo. Kin cu lai lo ti. Zanniat mi te poi ngai i, poi ngai i ti lo tu. Tuni tun caan ah. Cama tuni tun caan ah. Aw, he ṭhalpau, tingpong, ṭhalpau, he ral tho hnak ah, Spring Revolution ah, Zanniat mi pazei kin thi hang. Record a vek sen nei lo na sing kho. Kin rel hiam lo, Zanniat mi tam ngai. Ling dun lo, a kah dun khai thil lo hang. Kin ben tawk in Zanniat dinhmun in tuni tun caan ah a dingtu te pawl in, Zanniat hming in ding nga sing, Zanniat ram hrangah ding nga sing. Hemi ding hnak ah zei kin ngah i, kin ngah hnak te lakah, aw, mi thawn camran in thurel he zei tluk in kin sam i. Chin level ah a cozah mi te thawn camran in thurel le na per ah zei tluk in kin sam i ti kin fian i tuni tun caan ah. Na pui kha kho mi ten federal system ah kin tel fangin tu, a nang tu na phun sang lo man, na lian lo man, na farah man maw, na lai thiam lo man maw, nang tu kin meeting committee ah nang tu na tel tlak lo, kin ti lo. Zanniat mi, Zanniat ram, Zanniat mi, Zanniat ram ti hnak, ram nei miphun kin i hnak man in cia mi lakah tel ngah ve. Kin fim ro le, kin thiam ro le, kin lian ro le, kin phun sang ro man i lo. Miphun kin i hna la ram kin nei hnak man. A cami he Zanniat mi ten hmang thiam ding kul. Kin kul. Ti he politics thu in rel dun i sing tu ne tu caan. Cala cami hmang thiam lo le so zei tuk in kin ram a kau tu na Falam peng kin ti hnak Falam peng he tun tu hna la zei bang pungsan he a mi pung he danglam tu rel thil lo. Tun hlan ah Falam peng ti hnak tu tunai Hualngo ram lek lo hua, hemi hnuah lam ah Hualngo ram he tun hlan ah tu khia a vum lam maw, a vum lam ti ngawn ah si, mi pung si fang tu a vum lam ah cia lam tian he Falam peng ah lo hua ong na kho. Na pui khan hnuah ta lam ah tu Falam peng ah cia Hualngo ram cia ni ten kat kio le khat lam tu Diding lam ah le khe lam ah thawn kio ha. Cia fang Hualngo ram ah bek no cang le cia Falam peng tu bek no na pui le Hualngo te tu cia ram thum ah khan sa kio le maw. Cia cati dung cati e. Cia man cia tun hlan 2010, 2015 election a cozah ril dun fangin khai Zanniat mi te a cozah tu kin mak khai Zanniat mi te cozah he kin man per kul ve ang he. Zanniat mi, Zanniat ram hrangah thut rel tu a Zanniat pan rel tu ve se lai. Kin kul hnak rel tu ve se lai. Zanniat mi te ca bang thinlung nei. Mi ten rel tu se lai kin in tu amah ten he na fe tu ngen tu. Ila le ani ten kin pe tu se ruat maw? A cu ngel ngo tu lo, a zuam ten, a zuam tu lo um ta in khai cia. Cu lai lo, cu kul lo ti. Cia ti na sing kho Zanniat mi te. Poi ngai. Cia he, cia man cia tuna kin lampui, tawl he tawl hlan ye maw? Revolution kin tawl hlan ye, lampui pahnih. Federal system lampui kin dai maw? Ila le ko 2008 a chi kha upade ai feh pui hnak tho tho. Township system kin dai maw cia lam pahnih. He tuna kin khek dun hnak ber i. Federal system kin dai fangin tu matua i rel zo bangin CNC, Chin National Council, CC le CB in he federal system, federal a cozah dingtlang thil tuh lo na pakhat khai um lo. Dingtlang thil tuh lo na zei khai um lo. Na pui khal kho. Kin dai lo fangin tu cia thil lo i hang. A cami thil tuh lo in khai cia a federal system ai kin buai hnak thu tu rel nuam lo le Halkha le Falam zong in buai hnak bawn phiat tho hang tu. Poi ngai hemi he. Hemi Halkha le Falam buai hnak Zanniat te tel ma i lo ti he a bai zong in tham dun i sing. Tel hlah sing i. Maw? Tel hlah sing i. Ti khai cia a bai zong in kham dun i sing. Cia man kin lampui he a cami hmun ah kin khek dun i ti no tian he rel ang kho. Cen tlawm dung cia lo pakhat no be hiam hnak tu zei i ti fangin he. Zanniat, kin Zanniat Ponte, Zanniat La te pawl, kin La le Ponte kin rel fangin tu Labu, maw, Christian lam in Labu khai tu seh. Cia Lai kin rel fangin tu cia Labu le Lai te tel siau. Cen Bible te bai tu seh. Matua kin rualpi te rel hnak, lungkhim ngai hnak, ruat kul hnak ngai hnak tu seh. Bible bawn dak in khai, ai su ten hmang, ram song ten hmang lo, ram pua ten hmang na sim kho. Zeitung in thinthawm kul i Zanniat mi te kin ding. A Bible bawn tu ten rin amah te church ah hmang nim Zanniat Bible he hmang um lo na ber ing e. Cia leiba le kin dah sa liang le cia. A cami a hmasa i lei, Zanniat Bible leiba khai cia ramdang te kin phing hlim la. A cia Australia i kin rualpa maw, cia Henry in cia. Cang thil tawm in cia amah te Australia lam in cia fan te lo bawn le cia. Kin rul sa thlia tho. Cia midang ten khai ben tawn lo lo tho ve. Cia ti dung na sing kho. Bible kin nei na khai hmang pa sing maw Zanniat mi ten. Hmang hlah. He Mizoram lam le cia ram pua lam te pawl in hmang. Ram song lam ah tu hmang hun tu nei lo din hun ah kin cang. Zanniat te pumkhawm le kho tu, Zanniat pawl in pumkhawm hun um cuang lo ti ram song ah. Cia ti i sing, kin dinhmun he, cia man cia, kin miphun he a hlum le thil lo. Mi te, a fim te pawl in tu a miphun in ding le, a ram in ding le, a khun i te lang khangso hnak in hmang i. Mi te khangso hnak le a miphun dinhmun te kin sik fangin, aw, kin miphun he ti pui um fangin tu a cang thil lo e, kin Zanniat mi le kin i lawn ti he. A hiam lo kong in he, kin miphun thu le a ram thu he, a cai li i sing, a zuam ve li i sing, ti cia rel ben hnai tu se law ya. Salai Thangte nei hla. Tun he Pa Ramlianmawi um lai to, ven lai tu le kho. Ubia man tu ro si. Ubia he man tu le kho, kin dak le ai kho. Tun tu Pa Bawi Cin Thang in thukhum hnak te i tu seh, kul a ti hnak, kin dinhmun te hlir kong i tu seh, hmai a hleng duh lai hnak, i ka puai election ril dun hnak thu te i tu seh, amai hlir dan kin rel sal tu in second round bawn sing kho, kin tawp hnak lam tu i hang zan seu lai lam kin hleng zian zo hang manin, Pa Bawi Cin Thang na sawm i. I hang vai hnih hna i sawm lala cia. Kin tu nai ngai tama te tu, thu rel thiam rau le mah ṭan lo tu khai zawl zawl cia. Amah daihnak a ngai hmasa le hnukhum ber tu mah party a can lio i ti pakhat pa kha cia. Ti ang le kin tu nai ngai tama kin ve lo ta hang le cia, kin feng nuam hnak lek, kin hmun hnak lek rel i man cia. Zei khai ta le, minung in kin i ta hang. Kin hmel kha kin bang lo ang pa in kin ruat hnak tu dang tu i le. Tu nia te na i ralring hnak tu. Mi te comment ni niu a ziang ngan bawn ting khai tu seh. Thil pha lo zawng, ngai hem lo zawng pawl in comment awng lo ing. Cami i comment hnak manin ram ah thleng damdang hlah um tu lo i ti he hmu fiang manin ai subang in a thurel kin pom zawng lo in khai tu seh, a dai dai au tu seh lai cia, na mi voi chi pha liau tiang phun cang he ti dei sing le. Cami comment pha lo zeze um te song ah kin zanet mi te kin tel ze lo bangin tu thlen, comment in share de na pui cia. Kin tel bang lo kho. Zanet mi he kin mi pha, mi nun ne mi sing ti he, rel tel i he mi. I hang tun tluma ril tun tu hnak ah kin ram song minung lam ten tel dun tun khai hiam tu kha um lo ing. Tama pakhat ruat hnak in tu. Cen keimah dinhmun in khai a tel in ka kham dun kul tin ruat ing. Zeiman a ngom pa cami hiang te um tu fa kin dai dun hnak pa tu zeiman in kin miniu te tam rau chi turin dau bawn pan hel hna sing i lo in. Minung he za kin chi hrekkhat in te mai kang ber a hlei cen, a ngom lam ah Chawngkhua lam, Chawngkhua lam cen, Thauh cen Taikung lam ah, a ngom lam ah khemi, hemi do dun hnak manin in tam rau siat suah zo i. Cemi te rina, hetian kin bawn lo lam tu, a neh tian in do kin kul vang e. Cia fang kin daih hnak federal democracy ta au bang sing e cia. Cemi sual tu kin au man cia, hetian rin kin bawn zo a cia, tawp lala cia, ril dun hnak, ti dek tu te pawl kin ral lian ber hnak ho. Le kin zawl tu hiam ko. Ril dun hnak ngah le ko, kin zawl tu. Hlan lai cia ning bawt sa ting, cia ning bawt sa ting ti cia lang ang a phur dun na cawi mawi dun te zei le bawt sa cuang lo cia. Vai hnih hnak kawi lala tu a min tu rel aw lang. Vai hnih hnak kawi lala tu cia. Kawl dan tu cian phan dek ai kho a lian tu hnak men ma. Ciang te pawl tu kin ram um sala ri pom liau thawng tauh liau ah dah kin ku le. Kin miniu te minung tam in kin siat suah hnak te. Hezah bawn zo a cia. Tun ang fang a ciang minung pawl tu titsa phauh ti rori in he, kai tu rel i hemi. Cia manin hemi ang sawng a kin mazan den mi um pang sing lai khai tu seh, ralring a sing i, tel rih hlah sing i, kin tel tu hna i lai lo. ti tian in rel ang kho. Cen mi ten he kin it ngaingai angin he kin zawl thliah thlo i le tun nia caan ah ruat leh deng. Zeimat Zaniat ram he it rauh ah kin zawl dei ni ti fang. Kin Zaniat ram te tu mi tua lamah kin rel, tlawm niu kin rel hnak anga mi te pha ti le hlun liang lo men ma le cibi te i hlun tu lai cizah na pe ang kawi tu citi citi kin ang rauh le kin man tu cibi kin hiam lo. Caman i sawm hiam hnak tu i phunpui u le nau te, miniu te tlawngkai kin zuam lo rauh. Tlawngkai zuam dun tu hna rauh sia sawm dun kin kul i. Tunia caan ah tlawngkai lo hang manin heti kin um tu manin pawlkom phun cangcang ten khai tu seh. Tuna kinma Zaniat ram sawngah rina, zeiti sing a area ang tiang zawngin khai maw? Kin miniu te hawpio hnak ni niu maw? Thu com rel ni niu in sawm dun hnak ni niu ti khuasawng khuanu le pa te pawl he Zaniat pawlkom ram cangcang a um i sing kho. Ciangte na per bawn pha tam ngai nei sing. Tunia caan ah hemi do dun hnak hnuah hrekkhat tu bawm na pui ni maw, ram sawng lam ten, cimi ten ram ca, cazah, cazah kin hlu ti he a tar ngom lo man tar lo ni maw tu ling lo. Zaniat pawlkom ram thum hnak ah, ram hnih hnak ah he za um cun na per hnak pakhat khat hmu lo he tu a kin bo i ta rori. Tilmu khai luat lo bawn man tu pakhat pa tum ṭhelh thang rori ca i sing. Hemi ang caan ah mah miphun hrang niu ah kin bawn thil hnak ah na kin per kul hnak tam ro um i ruat lo fang tu na per pha zei kha ling tu lo um vung tu men ma. Mi kualak ah mah pon lo pong he ma nal ro pong he fim ro a ruah dun cia. Cabang lubil puipui ka lo kin um biang. Ruat le sing lai. Kin pupa te mi phaze hlai hlawr in mi in he kin lu vum a kai tin he ruat deng. Kin pu Thang Cin te in mi te angin tunai mi te ti hnak tu mi tu lamai i rel hnak saya pakhat pa cami te rel hnak songai mi te mi pathum te tiang si. Cami te bangin kin pupa te hin miat tu hnak ruat ta sale tunia Falam pon kin ti hnak he Zaniat pon an neh chil ber hnak dinhmun awng na pui na sing ko. Tunia Falam ai yung tung saka he Zaniat pon a hmang awng ta salai. Tunai Zaniat pon hmang lo ten mah tini um salai. Ki tu tawng tu bul lo na si awng tui lo. Ning hiam um tu pawl na sing maw? Ruat pa na sing. Chin Radio bawn tu hlan ta bera ti fong fang khai tu seh. Hlan ta bera cami a au tu tu kin malam mi thang thang. Caman cia kin dinhmun ah khua ruat kin kul hiang kho. Tunia tun cama i thu za hnak, i thil i ling hnak ban cin ah ram phalo manin hrekkhat te India ram ah Bible tlawngkai tam rauh feh i kho. Cami te he takawng sayin ti mu tu maw? Catlawng ah zei ang khai suang, zei lam mi, zei lam mi um pa ti he tu ti ben seo lo na pui zawt zem zo fangin. Zaniat mi tu kin tlawm zei tlawngkai. Zaniat mi lo te tu Delhi lam ah, Bangalore lam ah, hiang caan ah mipui ralkap te per hnel hno lo ah tlawngkai zir leng um, hemi tlawng bel hno tlawng ngai kho. Zung a to le fang khete pawl to sek tu na maw? Nu le pan tlawng kin tauh ben tan rin kin faten tlawngkai kin zuam lo hnak he. A kon ti in tlawng zir kin hiam tu hnak he. A kon ti a do duna sing ti ang te khai ruat kin kul hiam. Keimah khai naupang lai tlawngkai, Tlawngkai pe bet tu ṭheh lo he i zuam thei lo. Tlawngkai he lo kin tha kin zawng rau na pui. Tunia caan ah miphun dang te kin he ngai cing kin te si fang. America kha ṭul zian zo fa ani tlawng rori uham hnawn kha tlawngkai thliah thlo hi. Zanen mi te uham hnawn tlawngkai ti siaci kuku zong u USA leng kha tlawngkai tu thliah thlo lai citi citi tu rel awng kha Malaysia leng ngai kha kai le lo vang ko he. I rel nuam hnak ah tunia caan ah zanen mi dinhmun in tar hnuah tlawngkai ti hnak tu cia Canada in mi pahnih linging, Australia mi pakhat linging, hausa hnuah te le fa nupui fa nau nei fawn huan maw? A hming tu rel aw lang kho. Zanen mi he za um a cia, tar hnuah he mi a tlawngkai ti he. Kin kut zung ekin ram hnih ram thum kep sio in miniu te tu rel rih lo in kin kut 10 ek pha um lo i sing kho. Zirfim hnak um lo fangin tu mi camra tu kon ti hnawh ben panga sing. Ceman tunia caan ah hemi ram khel dun hnak ah hrekkhat te tu tel kin hiam ta lo rinrin. Kin ram sawng ah zirfim biatu hnak le mipui ca nun cak tu hnak lam ah te tu tel kin kul sio i. Zeman hemi dun hnak ah khat lam ah tel dun lo ti hau dun, mawhhluk dun sio thil lo hnak kha tam ngai um i sing. Kin pupa san lai pah mi tu lam kin rel hnak angin cia. Ramkhel thu te he mi nei te le ka feh tu anga kin pa te rel awng hnak te he kin sai khua tang kin ruat hnak a dim meng man tan i ni maw? Ramkhel thu lam tlawngkai tu he lo kin um nawn lo. Cuman tunia caan ah kin thuken, kin thu za awng hnak te pawl thleng kin kul duh uah bang. Ramkhel thu nai ngai lam feh tu farah thei ti hnak he, nai ngai lam feh tu milian thei i, fim thei i tiah kin pupa pawn ka thleng le kin kul duh bang. Cafang kin naupang te, kin nau te, khangthar niu nawn ten he lam ah tang zuam deuh ni maw ti kha hnih sar ṭawn ṭai form in tel i sing le. Camanin tuta corona, corona lam a khang lian miniu te pawl kei za net lo ing tia, lai, kinmah kin Chin ram za net ram thleng awng lo minung kha ka tam lo. Keimah khai vai hnih lek hleng ing. Vuibula rin, Vuibula lampui ti tu ling cia signboard tu hmu le Vuibula rin hleng awng lo paing le i rual namnak tu. Kawlram lam um ti na pui in he. Kawlram kin um hnak lek he, kin ram i lo ah, kin pupa suah ke hnak he. Hlanlai par kin Chin ram za net ram lam a kawi hna i manin. Kin ben tawk niu in tia sing i. Ai i caan hnak lo pakhat tu. Zeiman miphun dang te pawl tu. Hmaitong niu in pa nei lo, hmaitong niu na pui, amah niu in na per na pui. Kum khat ah dollar 1000 te kha dang ben ṭhuah i pa, pe ṭhuah i pa. Zanet mi rel lo kin Falam ti dun, Falam miu ne ti dun, dun hnak pawl in. Kin Pathian thu dawh feh dan a dik lo bangin ti he kai ruat hnel hno deng. Mi te tu zeiman he mi chawng paisa tam rau rau pe ben i. Kin kut hna kin kut thlai khat le nei cuang hlah, zuk zung kawk 10 nei ṭen, mit pahnih nei ṭen, hnar nei ṭen, ke pahnih nei ṭen. Tuna ca rel lio in tu kinmah pacangpui nupa na per ten rina miphun hrekkhat te ai hmaitong fa pahnih awk ca pa thi zo lio hlah le ko pa thawn khek dun a ca pa thawn um lo hmaitong niu a um a. Inn niu rin lei ben lo a, apartment niu um ai. Cami ang za rin pe lo he za 10, za 100 rori sing ko. Cuman mi te tu a Pathian thu rel hnak ah maw a ziang mana pe siang cang ce hnak thinlung nei ni ti he. A ruat tlak ro i sing. Cuman tunia caan ah sawm dun nuam hnak u le nau te a kon kon a kin um in khai. Tunzan tan cal dom in khua ra ta sing i. Na man caan niu ah tunzan lek i lo in. Aw, kin ram he heti le si lai. Mi kin bangtu hna zei bawn kin kul i ti he ruah dun a si nge. Heti banga zanet thok um niu khai he kin man can niu ah ngai a si nge. Tuna Mizoram lam ai Khanglian Rau ti hmu hnak tu kinmah kin ram song ai Kawlram song te a sing, Kawlram song ai kin ram ti kau tu kin Chin ram song ai um ten tluk bul lo sing Mizoram he. Tuna Mizoram in hnih sa ti ca, hnih sa rel dun piang poi niu te bawn ben phun cang cang nei ca. Kei Kawlrawn suak par in a ca Mizoram ai thil ni niu bawn hnak in niu hnih sa phun ca cang niu rel hnak. Ciang i niu te a pong he ling sek i sing. Mizo pawl in zeitluk in kin neh zo ti he. Tunia cana Mizo pan kin zanet pon la sa hnak kin ling sa tu bul lo i ko. Midang te ling tu bul lo i sing ko. Camanin kin pon kin lai te pawl he a hmangtu mun he a rauh ngai ruat kin kul, cami ruat lo le sing ko, kin pai ngai ngai hiang. Miniu pawl in khai kin la sa thiam te pawl khai ruat fang kin ca lai nung luai tu la sa thiam te le hrekkhat piangthar sual pawl khai he lapsawng la ngai he hell ram ah tolh thei ber, hell ram ah mi hla thei ber pawl he ciang pawl kha lo kin um bia li le. Miniu te i duhnak la ti, lapsawng la ti, rek dun duhnak la ti, i lo pui lapsawng la ti, lap ti tu phapir ka nge. Pathian in i dun tui ti, lap tu kin cuk te te ca. I duhnak ka cuan duhnak la ta tam rau puah tui. Amah song bia in song tu sa pha lo ma, bia in lo hmun a sa bang a sin. Caman kin Pathian thu, kin lang dan, kin pom dan te khai he. Lapsawng la um hmang hmang in kin rau hla hai van hell ram ah kuat dun sek ti ang te khai he sup kin cu ha. Miphun pakhat in hulam tu a sa hiam tu te sa tu se. Bia in song sa lo hnualam let khan thiam kin kul i ti he kai rel i hiam i. Caman miniu te tunlai online sana CD ang hlan lai naupa cassette tape pui tem lo na pui khal ko. A hlei ce in kin ram lam tu harsa thliah tlo hang man. Ram hnih hnak um kin miniu, ram thum hnak um kin miniu. Zanet pon in lai tam rau, la te tam rau phuah tui, tar tu diam dau i. Mi na miphun ten like le follow kin bawn thiam ta lo in khai. Tha nau ma. Nangmah pakhat man in kin pon kin ca lai na um roi hnak he. Kin nung hnak hampui pakhat ve ko ti niu he. Miniu te sawm i hami. Hmailam caan tu tu kon ti rel tu ling lo man in ram sawng lam te khai Pathian in nauta ber in upa ber tian kil kin khawl tu se lai. Kon ah kin feh in khai. Kei he zanet teng kho, zanet pa in kho ti ni ve hai lo in hrekkhat ten songen tu fang kei zanet pawl in songen thiam lo in kho ti he i ai caan bik hi. Mah niu songen fang tuk zanet pawl songen ong lo in i maw? Bia in song fang tu mi pawl hmang fang tu na zut zo songen ma rai rau songen men cha. Mah in fang tu mah pawl in songen thiam lo tu amah te ni pong fang tang. Amah pawl in songen ong lo in i maw ti he. Ai caan tlak ngai sing. Ciang minung kha kin um cia. A cate pawl he hau i lo in. Kin thinlung ning saw kin ngen inn ah rong kin ei zei in kai tu seh. Saw ngen tel taya a Pathian thuthang pha au dek rel dek tu tu dari a sing kho. Mah rong ei hnak saw ngen tu tel mah pawl a thiam lo ti tu. Kin pai hnak a thuk ze lo bang kho caman in cia. Saw ngen hnak niu te pawl, zei ni niu te pawl, cami niu he, kin nunphung te, zei te pawl he, kin ma kin khawl lo le sing kho. Zanet ram kin tin khai tu seh. A ram sung ai um tu ten amah te pon, amah te la, hmang tu hmun bawn lo le sing kho. Tuni ai kum 40 rual te pawl, kin caan he leilung va kum 30 nung lek caan nei sing. Kum 70 nung in dah a sing kho. Cami bena Zanniat pon lai dah hmun te tu um tu lo hang. Laibu tam rau nai manin Zanniat kin khangso tu lo i ko. Kin laibu la te he kinmah minung rori a hmang a sa kin kul i ko. Kai tang cia i fim tu salai. Laibu cu sa uk sin ni tu nei bang ve. Ca siar cawk lo dah kan tu zei khaling cawk lo pui. I lo im, i rel hiam nak tu. Aya hiang phun thu te pharau i hiang te cia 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 ti cia. Indianapolis lam i feh fangin dawr lam a feh le. Hiang te khawl pha hiang ti sa uk tam ngai lai. Siar awng cawk lo fang tu a sungai a ngan hnak zei ling pa, zei ling pa ngang. Cia man kin pon kin lai niu he. Hmang lo le sing kho. Sa uk tam rau kin nei man, Bible kin nei vung man, hymn book kin nei men man. Kin miphun pai roi lo in kil khawl ben tu lo i kho. Hmang lo fang tu kin pai tu thau thau i kho ti niu in rel in le. Tu za ca kin rel hnak niu te pawl ah. Pong khel hnak um in khai tu seh. Hmailam caan ah sa mek Zanniat thok lek i lo in. Tun lai san ah internet te kha phazian zo le kho. Mi niu te in Zanniat bia zai zom dun hnak ti a live show ni niu te pawl Zoom in maw. Cen solo zom dun hnak ti kin ma pon niu in love song la zom dun tu hnak mah rori nga hnak zom dun tu tiang niu te khai. Bon tu na sing i. Cang te kin um le i sawm tu ve. Kin ben tawk in kin pon kin lai khau tu na lam tu. Kin thiam lo hnak in khai tu seh. Tha pe dun in dom dun a sing i ti hnak rel in caan he he za an zom rih tu i ning nei hla. Na awi ka lo. Aw, i bet thi bo liau hang. Zan khon hua. Za khang aw. Zan khon hua hang. Mani tu i. Cia bet thi bo liau hang le, bet thi pit liau lo lo hang, mai hmang lo ing le. I hang cia, zan seu lai, kin nong hang le. Nainganyi le batayi he dun tu ei, a kop dun a phir dun i ti dei le cia, nainganyi thawn batayi thawn. Fimnak lam tlawngkai kin kul. Pathian thu lamah piangthar, tiin cia ponfang mawi ngai, khuli sing le. Pathian thu lamah piangthar le sing kho, Pathian thu penhak ham pantu tia cia penhak lam khai kin zuam de. Cia, nainganyi lamah khai kin piangthar, Zanniat ah kin piangthar fang, Zanniat nainganyi ah penhak lam khai kin zuam tu i le. Cia, Zanniat thu hla ah piangthar tu, Pathian thu ah a nung Pathian rori ling ah piangthar tu ti he a kop dun a phir dun i. Cia, Pathian thu lamah kha piangthar tu, Zanniat thu hla kha piangthar tu ti he sawm dun so dun be ti sing. I le, Zanniat te he thil pha lo bawn tu a rel rel mah, thil pha kha bawn thei lo, nupui ham mah, nupui kawng ham niu a to thei ngiau mem mah kin ti le, keimah nambat vuan ing le, citi kin tam ngai, thu kin dai lo, cia pawi ngai. I le, thu dai deuh a sing kho, thu le hla kha dum a sing kho. Kin hmuh dan neu te kha hlawm dun tlang a sing kho. Mai lamah khai, pehzom in, Zanniat thok te tu seh, a dangdang te khai tu seh, Zanniat thu hla ah rel tlang, au tlang tu he sawm dun, so dun i sing. I le, Pa Ram Lian Mawi he dak thil le kho, dak ai kho cia lo le kho, thusuak nei thei kin i man cia, thusuak rel hiam vun hnak nei pang le sing kho, cami rel a sing kho, cia lo tu, com tu hang sing. Ubi ah dak thil lai aw sim. Cia lo le kho, Pu Thangte le Pa Bawi Cin Thang tang rel hiam hnak nei pang lai aw sim, thusuak um lai i ti le kho com niu, caan com niu hong ri a si. Ni hang, kin rei hang, rei ka salam. Spring Revolution ah mi tam ngai kin thi kin siat. Kan hun mi zawn in thil tam ngai zir ngai sing, in ruat ding, cumi lakah a tuartute pawl, cia ralkap lutte pawl le revolution a teltute pawl khat lamah upatnak tampui pe ing, kan tam ngai, in bo ah in khin zir hnak a hmang tu i tin ruat ding, tin ram khua lam in tu, tin ben tawk in a bawmtu le a dingpuitu kin cang ai, ram song lamah a tuartute hrangah tu har ngai i, ti khal cia a ling tu i sing. Cun, tun he kum 4 kin luan, kum 5 kin bo dawn. Cia hmai kum lam he zei bang kin cang ni ti phei he ruat kin kul. Cia rel zo bangin, nei ngan yi he thin song a suak hnak, emotion le kin tu lo cang de lo. Cia Kawl ralkap cozah in tu, an in tu 2008 dan hampui lo bawn le tun khal cia, he zah kin buai hnu khal cia, 2008 dan hampui tho tho in he election kin bawn tu lala. Cia man cia kin khai, kin mazan niet, dinhmun neu in khai tu seh, Chin huappui in khai tu seh, Kawlram dinhmun in khai tu seh. Aw, hmai lamah kin miphun, Chin miphun pui, he tu dan he, he tiang a pha lo maw, ti te khai he, kin ben tawk in zuam tlang in ding kin kul. Cia, kin thin song ai, a thin song tia sing maw he, Kawl pon ai khansa chet maw, kin pon ti tu ing maw, kin hiam hnak le kin tuar hnak lek ruat in kin cemi ai diriam hnak, kin thin diriam hnak bawn men ma tian lek tu lo ngah lo de i ti phei he, zir hnak a hmang nga sing ko. Cia kin masan ah maw kin te sin fa lam, san lam ah maw, hemi miphun le ram kong hoihnak thu ah kin thiam sinsin tu, ruat thiam sinsin tu, a kul hnak thil pha te hum ben, hum sa dun ben tu he zuam tlang nga sing ti he, rel i hiam i, cun, hemi, ram uk hnak te bang, politics te tu a san a san in danglam vivo le. Aw, kin san he zei bang a pha i ti te khai he ruat ben a sing kho. Cia, hlan lai lam ai, kin pupa lam ah he tin kin uk, kin man uk awng a nge, cia man kin hnia um tu meng se ti bang te khai pha lo. Cia bang te khai cia thil he, thil bi cing ngai ni kin kuai vivo i. Cun, cia lek zo lo a he, Kawlte khai, ti le sing kho tutun hlan ah Kawlte pawl in he federal system he hmang nga sing kin ti awng lo. Tun fang in cia, NUG ding in ting a phuang fang in cia federal system kin daih tingpui tu ti cia thupui ber ah kin dah man in, dai in tate pawl in he NUG he thlawp i sing. NUG in he federal, a cozah ding tu tiin cia amah te statement a tel lo si lai, dai in tate pawl in he telpui tu lo i sing. Cia, cia tiang te pawl khai he ruat thiam kin kul zeiman, dai in tate pawl in he tlangvum mi te pawl in he federal kin daih i, zei bang federal kin daih i, ti te pawl khai he mipui ten ling thiam nga sing maw? Cia, khat lam ah, thinhlawm kul hnak tu he federal ram, Canada he federal ram, USA khai federal ram, cun Australia khai si federal ram, cia federal ram ai um te Chin mi te pawl in, kin um hmun federal ram a phat dan he tiang i bang e cia man, tun ram buai man, ram pha tu in he federal ram he ti bang in din nga sing ti lam zong in he kin thin so tlang sa lai tu ram hemi tawh hna ia khai kin lungrual thil tu na pui tin khai ruat ngah liang lo de i. Cia tun a tu cia matua kin rel bang in tun dinhmun ai kin thu um dan tu cia, federal le federal lam khai ruat lo hang cia 2008 ukchukyi ai um hnak hemi township ukchukyi fehpui hlen tu ti dungdung khai cia kin tang hlen lai i. Zei khai sa lai. Mi khat khat ah tu bang te pawl he, thinlung pitling nei ai lamkhung pha ril ngah te pawl, cami te pawl ai thu he nung zian zo tu i phaw. Cia man, hlan lai ah tu, rel le sing kho hlan lai ah, kumpi bawi san lai ah te tu, siangpahrang kin ti hnak, kumpi bawi te pawl san lai ah tu, a lal rau rau, a bawi rau rau, a ukchukyi he, nota lam ah tu a remcang lo, hnuah fang tu cia, parliamentary system te pawl, ukchukyi dangdang, yuit kauh kue, maw, vote hmang in a cozah a ril te bang te cang zian. Cia kin khai cia tun hlan ah kum rei ngai, Falam Township kin ti hnak te, Halkha Township kin ti hnak te, Thantlang Township kin ti hnak te, Tidim Township kin ti hnak te pawl in kin uk. Cami hni ah um aw, kin man lala khai a cami ai miphun a vuah dun. Cia bang he, tun hnuah lam ah cia bang in uk dun tu le, lai le, kong hoi dun tu le, cia tiang um tu le he, kin mawi tuh cuang lo i khaw ti khai he zir pha nei i sing. Caman cia kin san le kin dinhmun ei sikin he nei ngai i he ti lam hoi man cia kin khai he ti bangin a rem ding kin kul ti te khai he a pum thiam khai kin kul vivo tu i khaw ti khai cia rel hiam le. Cun calek zo lo he a Kawlram pui ai nei ngai i um dan te pawl khai tam ngai zir pha nei sing, kon lam pui kin feh pui tu mi te te khai ruat pha tam pui nei sing le cia hrekkhat miphun te pawl in tu amah te miphun lek cia feh pui hiam ṭhuah le tu ṭhimnak ah tun hlan ah Naga te pawl he Chin ti fangin Naga tel te. Tun tu Naga he Chin a tel lo ha. Naga he Chin a tel nawn lo le cia Chin Naga te in cia Kawlram ah he a dang neu in he special uksu i dang neu nei i tuna nei zo hang he Kawl ralkap te thawn he lo bawn zo hang. Caman cia Naga te pawl dang neu cia tin nei. Ciang thotho in Wa te pawl in, Wa te pawl khai cia amah te nawn uksu i dang nei cia maw cia catiang. Caman cia kinmah Chin song ah khai cia bang uksu i dang neu nei tung ṭhuah te kin lo um pang i le kha tu Chin ram he kin keh tu vivo i ti khai he kin thinlung ah dah tlang a sing. Cia he Chin ram pui he a kontin federal pui he a kontin ding tlang a sing. Cia tun hlan lam ah kin rem dun lo hnak te, cuh dun hnak te pawl khai tuta lam ah tu cia a cuh dun khai kul a kul dan bangin hmang tlang liang lo, um tlang liang lo kin kul na khaw ti te khai he pom thiam kin kul ngai. Tun hlan ah tu cia pon thu hla khai tu na lo cuh dun pon te bang khai thu ngai tu rel le sing khaw tu Zanep pon he Chin pui vek sen hmang a sing ting khai cia a kin in kin daih ling khai cia mi teng kin hmang sa hiam lo fang tu hmang thil tu cuang lo. Ciang thotho in kin in hnen te Falam pon kiti hna Laizo pon te khai kin tun hlan ah radio hmang awng de man tun hnuah lam tun a khai cia vek sen hmang tu cia ning Halkha te pawl Didim te khai Laizo Falam pon he hmang tuih te ling khai cia mi a hang hmang hiam lo fang tu hmang tu cuang lo ngah cuang lo. Cia catiang i le caman tuni tun caan ah ciang te khai he aw heti tian he a remcang hna he bang i khaw tian he thinlung in thinlung in he ning thiam kin kul ngai ve de i cia voi khat voi ni tu ka kin ma dinhmun din in cia he tian he, he tian he mi thu hla tu he tian he kin tel tu hna i he tian tu he te pawl thaw kin tel tlang tu hna i ti te khai he khan thiam tel tlang zuam bang a sing i kin miphun dinhmun in ti khai cia a rel i hiam i cia cun tun tengah Konzong khua ah ram cang cang ah tun hlan ah Dawngpui ti hna he a Zanep khua bin lo bawn de lo tun tu Zanep khua bin kin bawn he a lo mawl ngai he ni cia catiang cami level neu tu kin pha vivo hang tian ruat ding khaw cia cia he Spring Revolution song neu ah Zanep in ralkap ding tu lo ding thil tu nawn lo i kin ruat hna cia ding ve kin cang cia Chin huap in tuah hna hi ah le nei ngai hi ah khai cia tel ngah ve kin cang cia tun lo he himi Spring Revolution bo kul dinhmun kin hleng ta sa lai tang Zanep he Chin level ah kon ken ding a um ti sing hlan lai ai maw hlan lai ai hemi township system ai ukchuk i bang thotho ah Zanep te he kin tlok la la ni maw ti khai he ruat pha nei na sing khaw. Cia catiang i sing le cia kin bang tawk in kin miphun hang ah ruat tlang a sing ma tua kin pawlpi te rel hna bangin cia kin pon he min hmang lo fang tu ai si ka kin hmang sa tu cuang lo pon pai fang in tu pon hmang tum lo fang in tu cia a lai tampui kin nei in khai ai sung khai a lai siar in zei khai ling tu lo hang. Thumnak ah Kawlram ah khai cia Pyu ti hna miphun cia hlan lai ah tu Kawlram pui tu Pyu in uk a maw Pyu siangpahrang te kumpi bawi ti lo um aw. Cia tun tu a Pyu miphun khai um nawn lo hang. Cia tluk ai Kawlram pui hmumah uk awng tu miphun pui tu pai liau hang a pon khai a pong tu khai um nawn lo hang a lai khai cia a siar thiam tu tem neu let hang a lai ngah hna te kha siar in khai ming khai lingsa tu nawn lo hang. Cia bang a pai liau de kin khai cia bang pai thi na sing khaw e ti khai cia ruat ding na sing khaw. Cia ram sung le ram pua tun leilung vum tu online lam in ling dun pon dun thi siau zo hang. Kaman kin thinlung he kau ruai tlang kau ruai nga sing kin tel tu mun tel tu lo mun cen kin a khui yi te khai kin nga sing khat le khat daihsa dun kin kul i ai sung kha ming kin daihsa te leilung vum tu a cu dun mun ram i cia mi te khai amah te u le nau song khat le amah te phunpui te tu a daihsa dun da kei tu mi tu he tin rel de mi la kin tel fang in khai mi ten he kin fim ze man le kin thiam man kin daih ciamco i lo maw? Kinmah tluk ai thiamtu amah te lakah um bial ve, lasa thiam khai kinmah lakah, kinmah tluk in a thiamtu amah te lakah um bial ve. Mapui khal khaw thil ti hnak ve. Kona kin thual i, ti he ling. I thinhnawm de hnak pakhat cu cia. Kinmah zan in song neu ah cia. Cawisang dun, cawisang dun le kin cawisang hnak te pawl a hnata ah. Minglar, minglar a hnata fang tu a zan in lakah tel hiam nawn lo le. Midang te hnen a tel liau, a zan in tu hlun le liau te kin um de maw. Aw, i hampan hun tu, i miphun hun hampan awng hnak na pui e ti cia. Hai liau hang. Tiang te kha kin lo um de. Cia man cia. Cia man cia. Mi lakah dinhmun kin neitu hnak te pawl lakah he. Kin thiam zeman i kin fim zeman kha in ngah thei. Na pui kha khaw democracy system ah tu kin fim zeman i kin thiam zeman i lo ai. Vote in democracy ah tu a cozah. Mi thawn camran in thurel tlang thil hnak, co tlang thil hnak he democracy i. Cami he kin Chin dinhmun in, Chin zapui huap dinhmun in, kin miphun in khai cia, mi thawn camran in, maw, cuh ben ve, tel ben ve, mi te thawn camran in, thurel thil ve, in kin cangtu ve salai, ti he daihsah dun i sing, cia ten tu salai a. I hang. Caan saupui hmang tlang sing le tuntu Pathian in muiphu kin petu salai. Nainganzi lam ah khai kin lungfim tlang in pumkhat in hadam am in Chin level ah perben merbentu kin i tu vivo hnak he daihsah dun i sing le hezah rori thu kin rel tlang he Rualpui te ning veksen ning nei hla, a ngaitu te veksen ning nei hla, ramsong lam ai umtu te, nipui zing khawm liang lo tu zo i si le, sun pha tui law. Ta North America lam ai umtu te, zan pha tlang a sing, sun pha, zan pha a sing law.